טבת תשפ ה, אלס א טייל אין די סעריע ווי אונז ווייזן מיר אידישע געגנטער, און ספעציעל פלעצער ווי מען קען נאך היינט שאפן א צוגענגליכע הייזקע פאר פיינע פרייזן, גיימיר אונז דא האבן א באזוך היינט במשך דעם טאג, און אונז הייבער אן דא און מיטן אונזער גוטער ידיד ר' ברוך אברהם האלפערן וואס גייט אונז ווייזן א הויז וואס ער האט נארוואס פארקויפט. ער איז א real estate broker אין דעם געגנט, און ער האט אויך א זכות און א זכיה צו זיין פון די פירנדע עסקנים אין דעם געגנט. ר' ברוך אברהם א גוט יאר שלום עליכם. שלום עליכם. ר' ברוך אברהם, אונז גיימער אביסל ארומפארן האבן אפגעשמועסט אין דעם געגנט, אבער קודם הייבן אונז אן מיט א הייזקע וואס דו ביסט געוואוינט, דאס איז נאך אביסל צוגענגליך, דערצייל וויפיל ס'קאסט אזא הויז, און אזוי בשעת אונז מיר ארומגיין אביסל זען וואס דא טוט זיך. יא. ווער איז געווען דא בעל הבית פארדעם? ס'האט דא געוואוינט א גוי'אישע משפחה, א ספאנישע גוי'אישע משפחה, זיי האבן פארקויפט, זיי ווילן מופן ערגעץ אנדערש, כסדר דא אזעלכע זאכן, דער גוי פארקויפט, ער האט די סיבה, יענע סיבה, איז פארשטייט זיך ס'איז נישט אויסגערישט פאר א אידישע משפחה, א איד דארף מעלה זיין די ניצוצות, paint, scrape, אביסל טוישן. כ'זעה אז ס'איז דא צוויי, אזא semi צוויי sinks, אבער ס'איז נאך אלץ יא, נישט. but ער האט עס נישט געטון אלס א אידישע סיבה, דאס האט ער געטון סתם אזוי. so דאס איז א four bedroom two bathroom house, דא האסטו kitchen dining room, און על דיר ווייזן אביסל א tour פונעם הויז, דא האסטו די בית הכסא. יא, אויך ווייזן. און דאס האט ער די sink אינדרויסן. וואס יא. וואס האט ער, לאמיר זען צו אפשר האט ער אפילו נעגל וואסער שיסל דארט. וואס קאסט אזא זאך? so די הויז האט זיך פארקויפט פאר six sixty, six six zero, 660 טויזנט דאלער. ווי קען מען נאך קויפן אזא הויז? מען קען נאך קויפן אזעלכע הייזער דא יא? אין די center געגנט איז דא פאר זעקס, פאר זיבן. איין bedroom? דאס האסטו איין bedroom דא, שיינע size. דאס איז א פריוואטע הויז? דאס איז נישט קיין. א private detached הויז אויף די אייגענע property. אונז וועלן באלד זען אין די, אבער דא קען מען ארויסקוקן, דא זען מיר, קוק עס אן, ס'איז א שטיקל backyard, מ'קען נאך מאכן א גארטן דארט. אוודאי. וואס זענען די taxes אין דעם למשל אזא הויז? taxes איז בערך צען אלפים א יאר. נו. בערך. צווישן ניין און 11 מער. דו האסט א private bathroom פאר די master bedroom, און דו האסט א walk-in closet. אה. decent, און דארט איז דער בוידעם. דארט איז דער בוידעם, מענטשן האלטן דארט storage, צו ס'איז די פסח, די פסח dishes, צו די פורים costumes, צו וויאזוי זאל נאר זיין. אבער דאס איז איין שטאק. די אזא style הויז הייסט א bi-level, ס'טייטש. א וויאזוי? א bi-level. געוויסע מענטשן רופן עס א high rise. קומסט אריין אינמיטן, קענסט גיין ארויף אדער אראפ. ס'איז צוויי floors above ground. ס'האט נישט קיין basement. און דא אין לינדען איז דא פארשידענע אנדערע style הייזער, לא ראי זה כראי זה, יעדע הויז איז א סוגיא פאר זיך. אבער דאס איז סתם צו ווייזן בערך די picture פון א הויז דא. דא האסטו א side entrance, אז איינער וויל דא מאכן, לאמיר זאגן הכנסת אורחים אדער אזא מין idea, האט א private entrance. דא האסטו א double garage, א גרויסע garage. און אז איינער וויל דווקא ארייננעמען דאס אלס חלק פון די הויז קען מען דאס אויך טון. קוק עס אן. קוק עס אן וואס דא טוט זיך. טראכסט אריין six sixty. דאס איז די יעצטיגע פרייז, דאס איז נישט קיין פרייז פון נעכטן פאריאר. דאס האט זיך יעצט פארקויפט לעצטע וואך. דא האסטו א שיינע living room, און דא. דא גייט מען ארויס צום basement? אדער פון די זייט? כ'מיין פון די backyard. דאס איז די backyard. קוק עס אן, קוק דאס איז אינמיטן טאג, ס'איז שטיל. ס'איז שטיל, ס'איז רואיג, קיינער bother ט נישט, קיינער שטערט נישט, ס'איז א מורא'דיגע. ווען אונז ארום פארן וויל איך פרעגן וועגן די געגנט אליין, ארום און ארום, וועלכע סארט מענטשן וואוינען דא? איז דא נאך א צימער? דאס איז די boiler room מיט די laundry room, און דא האסטו נאך א צימער, דאס איז די פערדע bedroom, דא האמיר נאך א bathroom, נאך א full bathroom. ברוך אברהם וואס גייט דא פאר? א גוי האט געוואוינט צו א איד? כ'זעה דא מזוזות. אה, so בעצם איז עס א ספאנישע גוי, איך האב אים געפרעגט וועגן די מזוזות, האט ער געזאגט ער האט עפעס געהאט אפשר דורות די גאנצע הויז איז דא מזוזות? די גאנצע הויז איז דא מזוזות, איך ווייס נישט צו ס'איז פסול צו נישט, but ער זאגט עפעס זיין שוויגער'ס באבע אדער עפעס איז האט געהאט שייכות צו אידישקייט, און דער גוי האט גראדע געהאט א תנך אויפן טיש, א ענגלישע אדער א ספאנישע תנך, כ'ווייס נישט. okay, Bible זענען די ווייסט אז. ער האט געהאט אזוי צוויי לעכט אויף די טיש, אויף די dining room טיש, אינטערעסאנטע גוי געווען. but כ'האב אים פרובירט צו פרעגן, but כ'האב קיינמאל נישט מברר געווען צו ער איז געווען א איד צו נישט. אינגאנצן. קען נישט וויסן די ווי זיי שטאמען. יא, די הויז איז livable, obviously יעדער וויל צולייגן זיינע פאר touches, כ'ווייס ער האט נישט ליב די paint color, וויל בעסערע light fixtures, ביי אונז די אידן האבן ליב א לעכטיגע הויז, spotlights, די גוים לעבן אין א טונקלקייט און חשכות, ס'איז דא. אסאך מאל לעבן זיי נאר מיט א lamp, זיי האבן ניטאמאל קיין lights אויפן דאך. so יעדער לפי לפי ערכו, וואס א מענטש איז א מסתפק במועט איז גענוג אביסל, א מענטש וואס וויל זיך לאזן וואויל גיין וועט אריינלייגן מער געלט. די ערשטע חלק מיט ברוך אברהם האלפערן האבן מיר אונז יעצט פארענדיגט צו קוקן דעם הייזקע, דא קען מען טאקע זען אז דאס איז געווען א for sale, just sold, ברוך האלפערן, די number, אונז גיימיר יעצט טרעפן מאטי בן מאיר אדלער, איך מיין אז דאס איז, לאמיך געבן א קוק, מאטי אדלער, מאטי? יא, ער דרייט זיך אויס, ער דרייט זיך אויס, גוט יאר, און לאמיך געבן א קוק, אין די מאמענט האב איך געזען א בילד פון דיר, ס'זעט אויס ווי דיר, שלום עליכם. okay, אונז האבן אפגעשמועסט אז מ'גייט דא אביסל זען אביסל פון דיין זייט. okay, מאטי איז פון די בארימטסטע אין די construction, איינער וואס האט מיר געזאגט אז דו ביסט דער וואס קען די נושא דא זייער גוט, מיט די סיי מיט די שטאט און סיי בויען, דו מאכסט עס שנעל, און דיין שותף קלמי, אבער קודם לאמיר זען וואס דא טוט זיך, דאס האב איך פארשטאנען איז א בית מדרש. דאס איז פאפא שול. לאמיר גיין אביסל פון די זייט, אבער איך גלייב אז אינווענדיג איז נישט דא נאך וואס צו זען. ניין, דא גייט זיין א מקווה אויכעט? נאר צופיל, ס'איז דא א ריזיגע מקווה אין די basement, צוויי בורות, א גרויסע זאך מיט שטיבלעך. דאס איז א הויז וואס אונז האבן יעצט געענדיגט. און פער צופאל אויב דו קוקסט די אנדערע זייט, יענע רויטע הויז, איז א הויז וואס קומט אראפ אין hopefully אין די נעקסטע צוויי וואכן, עס קומט ארויף א שיינע גרויסע הויז דארטן. קיצור ס'לעבט, ס'ווירבלט ווי מ'זאגט אין אידיש. לאמיר גיין צום point איז וועגן לינדען, קיין עין הרע דא רעדט מען פון הונדערטער משפחות, דאס איז געהעריגע עיר ואם בישראל as is. קודם ס'איז נאך דא גענוג פלאץ זיך אויסצושפרייטן? אה, דאס איז איינע פון די מעלות פון לינדען, עס האט זייער אסאך פלאץ ווי צו וואקסן אין די ארומיגע געגנטער, און איך זע עס ביי מיר, אמאל האב איך געבויט נאר אין לינדען, היינט האסטו שוין ראזעל, קרענפארד, מען גייט, מען צושפרייט זיך. ברוך השם. וואס איז די process פון א הויז? so ס'איז דא, דו בויסט, ווי איך פארשטיי, אלע סארטן, סיי סיי פון so, אונז specialize ן אין custom הייזער, אונז האבן actually געבויט די גראסערי דא, און אונז בויען שולן, אונז האבן אפאר שולן וואס אונז האבן שוין געבויט, א חלק האלט מען אינמיטן, מקווה טהרות איז דא, ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס אונז טוען, די specialty איז די שנעלקייט, און אונז האבן יעצט געענדיגט א הויז אין ווייניגער ווי זעקס חדשים, מ'האט עס געענדיגט actually below budget, וואס דאס איז א חידוש אין construction, but דאס איז איינע פון די שטערקסטע זאכן וואס אונז האמיר איז אז אונז קענען זיך האלטן צו די פרייזן וואס מען estimate פון פארדעם, און נאכדעם דאס אז אונז זענען זייער גוט מיט די שטאטישע חברה, די inspectors, די zoning officer, ס'קומט ווייל זיי, אונז זענען גענוג לאנג דא און זיי ווייסן וואס אונז טוען און זיי ווייסן אז איך זוך נישט קיין shortcuts, אלעס איז געבויט legal, און זיי ווייסן אז איך בין דא actually צו מאכן מיין דזשאב, און אזוי האב איך דיר געזאגט, איך און קלמן מיין שותף האבן גענומען די exam צו זיין א inspector אין ניו דזשערסי, so אונז האמיר די code book וואס אונז קענען זייער אסאך. so ס'דא אסאך צו רעדן בכלל, די זאגסט די construction איז איז געווען אפילו ווייניגער ווי below budget וואס דאס איז געווענליך א זעלטענע זאך אפילו אין גוטע צייטן, but יעצט ווי איז די מצב בכלל טאקע מ'רעדט שוין so ס'איז געווען ס'איז געווען שטאטער but די לעצטע האלבע יאר but אונז זענען ברוך השם busy און אונז הייבן יעצט אן נאך אפאר projects און די מעלה איז ווען א מענטש האט נישט ליב צו הערן א הויכע פרייז but ס'איז סאך גרינגער ווען ער ווייסט אז די פרייז וואס מ'געט אים איז די פרייז וואס ער גייט בויען צו וויסן וויאזוי צו זיך אנגרייטן און. יעצט ס'איז דא מענטשן וואס ווילן אלעמאל צולייגן. so אונז רעדן דאס אלעס ביי די planning stage. דו דערמאנט קלמן, וואס מאכט ער? so. איך האב געוואלט האבן דא אבער איך האב פארשטאנען. איך מיין ס'איז נאכנישט די צייט but אונז האבן א גאנצע צייט meetings, ער קומט אין אפיס און מ'רוקט זיך, און יא איך בין אביסל מער אויפן field און גארנישט איז נישט געווארן שטאטער, פונקט פארקערט אונז האבן יעצט סאך מער צייט צו איבערגיין זאכן און מ'האט יעצט געדארפט apply ען פאר אפאר דזשאבס, ער האט care גענומען פון די paperwork און איך בין געווען אויפן field. א מענטש זאל survive ן א plane crash וואס איז געווען אין וועסטשעסטער, רוב מענטשן ווייסן, but עצם דאס אז ער האט גענומען די pilot license, מענטשן נעמען דאס יארן, ער האט עס געענדיגט אין no time, טאקע די זעלבע זאך איז אין construction, אלעס איז מיט א סדר מיט א סיסטעם און מען גייט all the way the right way. פאר די וואס האבן געליינט די מאמענט איז געווען דארטן זייער זייער אינטערעסאנט ווי זיי האבן עס אראפגעלייגט די שאלות די פראגעס זייער זייער גוט אראפגעלייגט און ער דערמאנט טאקע אז דו ביסט געווען דער וואס האט זיין ווייב גע call ט אבער דו ביסט ער האט געוואוסט אז דו גייסט care נעמען פון אלעם so עס איז א געוואלדיגע זאך און איך וויל אים כ'האף אז בזיכער וועל איך אים קענען ווייל ביקור חולים דארף מען מאכן און זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין וואויל און זיס און לעכטיג פאר יעדן איד קיין שום צרות נישט הערן פאר קיינעם. אמן. שכוח יואליש. שכוח מאטי, און זאלסט האבן אסאך הצלחה. ברוך אברהם גייט אונז ווייזן די. קאסאנער בית מדרש, דאס איז די צענטראלע בית מדרש אין לינדען. דאס איז די יעצטיגע צענטראלע בית מדרש, ס'בויט זיך א גרויסע בית מדרש, מ'וועט באלד זען, אבער דאס איז די מנינים center right now, ווי ס'איז דא דא מנינים, א היכל התורה מיט א חדר שני מיט א שמש א כולל איז אויך דא? א כולל איז דא אין באבוב, דא איז דא יעצט א כולל, אונז האמיר דא וואלווי, וואלווי שטייט דא פונקט, כאפ א שמועס מיט וואלווי. okay, איין מינוט, לאמיך הערן וואס, איין מינוט, מוזט אים געבן א mic, וואלווי מוז רעדן א ווארט צוויי at least. וואלווי. דו ביסט א געהעריגע לינדענע איינוואוינער? אונז קען מען זיך שוין וויפיל יאר? איך געדענק נישט אז דו ביסט דו ביסט דא א תושב. אונז קען מען זיך פון פארשידענע פלעצער. נו, וואס איז די און איינער האט מיר אריינגעווארפן אז דו ביסט אקטיוו מיט די election? דא דא ערנסטע elections דא? ס'דא fights אדער ניין? ס'איז ניין, אלעס איז מסודר ברוך השם. אונז קען מען אונז קען מען נוצן נאך מענטשן, אונז וויל מיר אריינברענגען אונזערע פריינט אין די government דא. ס'איז א קליינע town, יעדע vote מאכט אויס, ברוך השם אונז האמיר געהאט א successful election season, אונז האמיר recruited אסאך נייע applications, און אונז גיימיר דאס טון פאר future elections as well. איך וואוין שוין דא איבער דריי יאר, ברוך השם זייער צופרידן, דא אסאך שילן, אסאך פלעצער ווי זיך צו דרייען, און יעדער איינער זאל. ברוך אברהם איז א גוטע tour guide, ניין? וואס? ברוך אברהם איז א גוטע tour guide. יא, ער ברענגט אהער אסאך אידן אויכעט ברוך השם, פארקויפט הייזער, ער העלפט ארויס די שטאט, ער בויט אויף די שטאט, די אייבערשטער זאל העלפן זיי קענען ברענגען מער. און און דו האסט דערמאנט אז מען דארף האבן נאך מענטשן, אבער דא דאס איז א געהעריגע עיר ואם בישראל. מען רעדט דא פון איבער 600 משפחות, און ברוך השם מען זעט אידן דרייען זיך, ס'איז אינגאנצן אנדערש ווי דריי יאר צוריק ווען איך האב אהער געמופט, ברוך השם. רבי יואל שכוח פארן ארויסברענגען די זאך דא פארן עולם, די עולם זאל זען, די עולם זאל זיך educate ן, און ס'איז דא פלאץ ווי צו מופן, ס'איז דא פלאץ ווי צו קומען. דערויף דארף מען געבן פאר זיך א נעם און א הייב אויף, און ס'איז שווער, מען האט נישט אפשר א twenty four hour grocery. ס'איז שוין כמעט twenty four hours, סאך בעסער ווי מען מיינט. beautiful וואלווי, thank you, מיט אסאך הצלחה. אמן. א מינוט לאמיר נישט שטערן מיין ידיד דא. קוק אן, coffee א גאנצן טאג גרייט. דאס איז די קאווע צימער, דא איז די מקווה. דו קענסט דאס עפענען א מינוט? אדער כ'ווייס נישט, ס'דא מענטשן יעצט? ס'קען זיין ס'דא מענטשן יעצט, so יעצט איז נישט די בעסטע צייט, לאמיר שנעל אדורך גיין אין בית מדרש, נישט שטערן. יא דאווענען מנחה יעצט? יעצט איז א מנחה. so דא אויבן איז די היכל התורה זעה איך. יא, דא אויבן האמער א היכל התורה מיט א חדר שני מיט א חדר שלישי. וואס איז די שותפות דרייוו? וואס איז דאס? אה! זייער גוט דו ברענגסט עס ארויף, דאס איז קופת הצדקה די עיר, יעדע שטאט דארף האבן א קופה, 100%. אז ס'איז דא אידן וואס וואס ס'איז דאך אלעמאל דא וואס מ'דארף ארויסהעלפן. נצרכים, איז יעצט איז דא א קאמפיין, מען שרייבט זיך ארויף וועכנטליך צו געבן א סכום. שיינע נתינות, דאס איז די די. וואס איז דא? היכל התפילה, דאס איז די קאך, דא גרייט מען צו די קדשים. א bottle מילך קאסט, oh מ'קען קויפן מילך אויך דא? יא, אז איינער וויל נישט גיין אין גראסערי, ער. פיר דאלער נישט קיין סאך היינט פאר א bottle מילך, ס'דא וואס האלטן שוין מער. okay, דאס איז די אלטע בית מדרש, לאמיר מאכן קלאר. די יעצטיגע בית מדרש. די נייע איז שוין up, מ'קען שוין זען. דא קענסטו זען אלע מנינים. די צעטלעך קומען אן דא אויך זעה איך. יא, אוודאי. שיינע צעטלעך, די בהיכלא פון קאסוב. האסטו אלע מנינים דא? קוק עס אן. לאמיך אפשטעלן פאר א רגע, הייבט אן דעם ותיקין, נאר דא זעקס צוואנציג ביז עלעווע. און דא דא וויפיל שטיבער? דא דא איינס צוויי, איך גלייב דא דא א חדר שני, דאס איז אויך די ווייבער שול. איד לערן דא. וואס איז דא? איז דא א געשעפט? דאס איז די שמש שטיבל, ס'איז יעצט פארמאכט. אבער דא דא פון אלעם גוטן, קאפלעך, ציצית, תשמישי קדושה, חלה. דא דא נאך צעטלעך פלאקאטן. מ'רעדט פון די זעלבע זאך דא? די דרייוו? קופת הצדקה דלינדן. beautiful beautiful. א געגנט אן צדקה איז נישט קיין געגנט. דא אנגעגרייט תיקון א גאנצן טאג. וויאזוי? יא, קען איין דא דא א גאנצן טאג זעה איך פיינע גוטע עסטרייכערס cookies זעט עס אויס. okay, ברוך אברהם, אונז גיימער יעצט צום נייעם שול, נייעם בית יעצט מדרש. גיימער צו די נייע שול הנבנה, די קאסאנער בית מדרש וואס האלט זיך מיטן בויען. ס'גייט זיין א ס'איז שוין פראכט פון א גרייט בית מדרש. אריינצוגיין? ס'איז ס'מוז נאך שוין קענען זען אינעווענדיג וואס טוט זיך? מען גייט פרובירן אריינצוגיין אבער אבער ס'איז נאכנישט גרייט אויף צו אקאמאדירן דעם עולם, but דאס גייט זיין די פראכט פונעם שטאט, דאס איז א fully לעגאלע שול מטעם די city, און האסט פריער געמענטשענט דא די קופת הצדקה, דאס איז איינע פון די ארגאניזאציעס וואס אונז האמיר דא, אונז האמיר א full fledged חברה הצלה מיט די גאנצע איבערגעגעבנקייט. און אונז האמער חברים, ס'איז דא חסד וואס מ'נעמט צו שפיטעלער, דא זעמער קאסאנער בית מדרש, די פראכט פון שטאט. שומרים האט ער שוין? שמירה? so היות ס'איז כמעט נישט דא קיין פראבלעמען מיט די מיט די מיט די גוים, איז נישט אזוי ווייט. דא אין די מחיצות פאר שומרים אדער שמירה, but ס'קען זיין דא דארטן איז דא אמאל א קלייניקייט, וואלט געווען אפשר א געדאנק צו האבן maybe down the line אז מיר האבן שומרים. יא, okay, דאס וועלן מיר באלד רעדן וועגן די safety וואס די געגנט איז דא בכלל. אבער בכלל ס'איז דא די חסד אין די שטאט איז מורא'דיג, ס'איז א, מ'העלפט זיך ארויס איינער די אנדערע, ס'איז, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, קלייניקייט פשוט ווייל ס'איז מיר נוגע, מיין ווייב האט ארויסגעלייגט ads אין בארא פארק און וויליאמסבורג, ווער ס'האט כמעט אומבאנוצטע קליידער פאר קינדער זאל זיך מעלדן, מ'האט arranged א drop off location אין בארא פארק, און אין מיין הויז איז דא racks פון קליידער וואס מענטשן האבן, קינדערלעך האבן גוטע פיינע קליידער. גוטע פיינע, זיי האבן עס געקויפט פאר די סוכות season, יום טוב, מ'האט עס גענוצט צוויי מאל, עס איז ממש beautiful condition, און מען טיילט עס אוועק ממש בחינם. Beautiful. דאס איז איינע פון די פראיעקטן, מענטשן האבן דא, שטעלן דא צו פאר קימפעטארנס, די די אחדות איז amazing דא אין די שטאט, און די חסד, ס'איז ס'איז געוואלדיג, מיר זענען איין משפחה. איין משפחה, 100%. Beautiful. Beautiful. דא איז די מקווה, די בורות זענען אנגעהויבן מיט דעם נייעם בנין ממש ביים אין basement, דארט גייט זיין א שיינע זאל זאגט מיר ר' ברוך אברהם, און איך זעה אז ר' שייעלע היט אונז דא, כ'מיין ער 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 שענקט אונז ברכות דא, דער רבי איז דאך אן אייניקל, ניין? א קערעסטירער אייניקל, יא יא. So דא אונטן גייט זיין א זאל מיט די הערליכע מקווה. Okay, דא איז די entrance, יא, לאמיר הערן, ברוכים הבאים בשם השם. יא, דא איז ווי מען האלט אינמיטן בויען די קאסאנער בית מדרש, דא איז די שיינע היכל, מזרח וואנט. ווייבער שול, אויבן גייט אויך זיין א היכל התורה, אפן 24 שעה. וואו, שיין געמאכט. דאס גייט זיין די פראכט פונעם שטאט. ווען איז דאס אפן? די קאסאנער רבי זאגט אייביג, א טאג נאך געלט עפנט מען דאס מדרש. געוואלדיג געוואלדיג, אבער ס'זעט אויס ווי ס'איז שוין basically פערטיג, אבער ס'איז נאך, מ'קען שוין זען אביסל וואס טוט זיך. קהל עטרת שלום קאסאן, ברוך אברהם האט אונז געוויזן שוין אינעווענדיג, יעצט זעמיר אונז אינדרויסן. יא. דאס איז דער רבי, דאס איז דער רבי וואוינט דא אין געגנט. יא, דאס איז דא וואוינט קאסאנער רבי, גלייך לעבן די שול וואס מען האלט אינמיטן בויען, דאס איז געענדיגט אט אט, מען דארף נאר די final touches. ס'איז דא א שיינע פארק, דא איז די טייך ווי מען גייט תשליך, דארט האסטו א playground אין די back, און בעצם יעדע פאר גאסן האט א פארק, חוץ וואס יעדער האט א פארק אין זיין אייגענע backyard, איז דא דא אסאך parks און אסאך גרינע גראז, אלעס גוטס. יא. ברוך אברהם, זאגסט מיר אז ס'איז נישט דא קיין שומרים שמירה דא. מיין פראגע איז, לאמיר טאקע הערן אביסל מער איבער די געגנט, ס'זעט אויס זייער שיין, שטיל און רואיג, זעסט נישט קיין מענטשן דא, די אלע מענטשן ס'זענען באוואוינט obviously, כ'האב אפילו געזען דא אפילו carriages. ס'איז אלעס באוואוינט, און ס'איז מורא'דיגע שטילע רואיגע גוים, יעדער לעבט זיך פאר זיך, יעדער מאכט שבת פאר זיך, קיינער שטערט נישט קיינעם, און ווילאנג מען bother ט זיי נישט, bother ן זיי דיר נישט, ס'איז, און און איינע פון די מעלות פארוואס ס'איז נישט דא אזויפיל אנטיסעמיטישקייט דא, איז ווייל ס'איז א mixture, די גוים איז אויך א mixture דא, ס'איז דא דא פוילישע, רוסישע, ספאנישע, שווארצע, ווייסע, איטאליענע, ממילא אז ס'קומען אפאר חסידישע אידעלעך זענען אונז אויך part פון די color, so זענען בדרך כלל זייער welcoming און מ'האט זייער ווייניג פראבלעמען, כמעט נישט קיין פראבלעם. דאס איז די education department, נישט ממש א school, מ'האט כמעט נישט קיין פראבלעמען מיט די שכנים, so דערווייל נישט דא די צורך פאר די מינע זאכן. אהא, יעצט לאמיר רעדן וועגן education, וואס טוט זיך דא מיט די מוסדות? אה, זייער א גוטע פראגע, so right now פיר options, mostly פאר די יונגערע קינדער, דו האסט באבוב, דאס איז דא אין לינדען, באבוב 48, דו האסט אין יוניאן האסטו די ווי די באבוב 45 קהילה איז, איך שיק דארטן אין יוניאן, זיי האבן מיין איך די יונגלעך ביז כיתה ז' און די מיידלעך ביז ביז fourth grade אדער fifth grade, כ'בין נישט זיכער. נאכדעם האסטו פאפא האט האט מוסדות און סאטמאר האט מוסדות. דא שטייען מיר טאקע פאר פאפא בית מדרש. יא, שטייען מיר דא פאר פאפא בית מדרש, so ס'איז פיר, פאפא, סאטמאר, באבוב און באבוב 45. וואס טוט מיט די העכערע? די העכערע איז דא transportation אריין קיין בארא פארק, ס'איז דא מענטשן וואס שיקן, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס שיקן סתם אזוי שיקן קיין סטעטן איילענד, ס'איז דא וואס שיקן קיין קיין יוניאן סיטי, so איך וויל מאכן א disclosure, ס'איז דא יוניאן וואס דאס איז ווי באבוב 45 איז, בערך 8 מינוט drive פון דא, נאכדעם איז דא יוניאן סיטי וואס דאס איז א 40 מינוט אוועק פון דא, דאס איז ווי זוויל, קלויזענבורג איז, וואס קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה האט מייסד געווען, און זיי שיקן transportation אהער, און סטעטן איילענד שיקט אויך שטעלט אויך צו transportation אהער, און ס'איז אויך דא קיין בארא פארק איז דא. די אויסוואל איז דא איז גרויס, דאס זעה איך. יא, און בעוד חזון, ס'גייט נאך זיין אסאך, נאך אסאך מוסדות'ן דא אין שטאט, ס'איז קיין איינע פון די services וואס איז דא דא יעצט אין שטאט ענדיגט זיך דא, ס'גייט האלטן אין איין וואקסן און וואקסן און בליען. מוסיף והולך. מוסיף והולך. so דער אמת איז אז א חלק פון די זאכן וואס מ'האט גערעדט יעצט, און וויל און נאך אסאך מער וויל איך מיט דיר האבן א שמועס, איך וויל דיר שוין באשטעלן א שמועס אויף קול מבשר. דאס איז א באזונדערע זאך. anytime. אבער דא וויל מען מער זען די visual. יא. so אונז גיימיר יעצט מאכן א stop ביי companies, און מ'וועט דארטן פירן ווייטער דעם שמועס. ווען מען קומט קוקן א נייעם געגנט ווילן מענטשן וויסן ווי אזוי די economy דא, וואסערע ביזנעס איז דא אלס. איינע פון די מעלות אין א נייעם געגנט און א פרישע געגנט איז אז ס'איז דא אסאך opportunities. ווי איך שטיי יעצט איז א מינוט אוועק פון די גראסערי, בערך פיר מינוט פון יענע זייט איז קאסאנער בית מדרש ווי זעמיר פריער געווען, און דא שטיי מיר אונז ביי קינה Kitchen and Bath, דאס איז א הערליכע שיינע showroom. דארטן זייער truck, van, און אונז גיימער כאפן א באזוך דא מיט מיין גוטער ידיד ר' מאיר פריינד און הערן אביסל און זען וואס זיי פארקויפן דא. קינה Kitchen Bath Design Center. דא קען מען זען די phone number, קינה Kitchens. ווי איז ר' מאיר? וואו קוק איז א הערליכע פלאץ דאס איז. שיין, געשמאק, אויסוואל זעט אויס זייער גרויס. ר' מאיר, ר' מאיר, וואס מאכט מען? האלא. יואלי גוט מארגן, גוט מארגן, how are you, thanks for coming. יישר כח פארן מיר געבן די פאר מינוט, כ'האב געוואלט, מען מוז ווייזן וואס טוט זיך דא. יואלי פעלזן רופט, ער קען קומען, ער איז דא אין לינדען, די answer איז yes. beautiful beautiful, ווי הייבן אונז אן? קען איך מכבד זיין מיט א coffee, א mic? אה, א mic דארפסטו האבן, אוודאי אוודאי, איך קען דאך נישט סתם איכ'ל רעדן מיט, דו דארפסט רעדן. זייער גוט. א מינוט. so דא איז דא שוין א פערטיגע kitchen זעה איך דא מאיר. יא, so דאס דא איז א display וואס actually, אונז האמיר אריין walk ן אינעווייניג איך וועל דיר ווייזן, דא האמיר אונז אויפגעשטעלט א display וואס אונז האמיר געהאט אומגענומען די פלאץ פון א גוי און מ'האט עס ברוך השם גע'כשר'ט, מ'האט עס געמאכט אידיש. די אויסוואל זעה איך איז זייער גרויס. יא, so אונז האמיר זייער א גרויסע, עז איז. אונז האמיר זייער א גרויסע אויסוואל פון cabinetries, אונז deal מיר מיט Cubitek, Fabuwood, Saint Martin, C&C, Massachusetts, Forever, GH, Twenty One Century, name it, אונז האמיר עס אלעס, און אונז טוה מיר basically פון אנהייב ביז צום סוף, אונז guide מיר דורך די customer פון start to finish, האלט מען אונז די customer'ס הענט, און אונז מאכן מיר זיכער אז זיי walk ן ארויס one hundred percent צופרידן מיט זייער dream kitchen. ווער איז טאקע זיינע customers? ווי זענען זיי? לינדען פארשטייט זיך. so, און מיינע customers קומען אריין פון all over the place, אונז האמיר לינדען, Rahway, Rahway, Clark, Elizabeth, Passaic, Lakewood, Toms River, Jackson, Staten Island, Brooklyn, Monsey, פון איבעראל ברוך השם קומען אריין אלע customers. זעסט דאך איך קום פון וויליאמסבורג. זייער גוט, יא, און אויכעט האמיר אונז, אונז האמיר זייער א גרויסע אויסוואל פון custom kitchens, און די customer basically קען customize ן יעדע זאך צו any detail, קליינע פיצי זאכן וואס מען קען נישט טון ביי זייער אסאך vendors, וואס ווען מען מאכט א custom kitchen קען מען עס יא טון, און אונז שטעלן מיר צו די service פון custom cabinetry. דא מוז איך ווייזן דאס וואס איז מיר זייער געפאלן, ארבעטן שווער און זיין nice צו מענטשן, ס'איז בעצם צוויי זאכן אבער איך ווייס דיך מאיר, קען איך דיך מאיר שוין פון יארן. זייער גוט. און מען ארבעט שווער צו צופרידנשטעלן און מאכן happy מענטשן. so אונז האמיר דא אויף display, אונז האמיר אויף אלע, אונז האמיר זייער אסאך towers פון אלע מיני countertops, זייער פאפולער גרויסע companies פון MSI, Emerstone, Spectrum, Reliance, די פריערדיגע האט שוין אויך געארבעט דא מיט Fabuwood. יא, basically אונז זעמיר נישט קיין fabricators, but אונז deal מיר מיט זייער גוטע fabricators, מען קען, די customer האט די option instead פון גיין צו א fabricator און עס choose ן דארט, קען ער דא אלעס אויס choose ן און אונז קען מיר עס ארויסגעבן פאר ארבעט, און basically ער טוט דא אלעס. אז דו קומסט ווייטער וועל איך דיר ווייזן, מען גייט דא איבערמאכן די display, דא האמיר אונז זייער א גרויסע selection פון tiles. דאס איז phase one ווי מען זאגט, אדער יא, ווי מען מען גייט זאגט עס די match ן, before. אונז האמיר זייער א גרויסע selection פון tiles, elegant upgraded זייער גוטע tiles, און זייער גוטע quality, און מען גייט דא מאכן מיט זייער א שיינע גרויסע selection פון אלע tiles, און מען גייט דא מאכן אין די back, גייט זיין זייער א גרויסע selection פון זייער שיינע elegant upgraded און customized vanity tubs און די אלע זאכן. קוק וואס דא טוט זיך. קוק עס אן. האט א שיינעם גרויסן פלאץ און שיינע גוטע פיינע so אונז האמיר א showroom פון בערך four and a half thousand square feet ברוך השם, און גענוג פלאץ אז מ'זאל קענען מסדר זיין די פלאץ אז ס'זאל אויסזען שיין ווען א customer קומט אריין זאל זיך פילן ווי ער איז אין א היימישע פלאץ. ווי קען איך אנווייזן דעם number דא פון אדער איך דארף מען אויך צולייגן עס האט א website האב איך פארשטאנען. יא, אונז האמיר א website, מ'וועט עס צולייגן באלד. מ'וועט עס באלד צולייגן. באט דא קוק עס אן דא האט מען דא, ס'איז קיין עין הרע, ס'איז געשמאק אריינצוקומען און די ווי מ'זאגט די vibe איז דא זייער געשמאק, מ'האט מאיר זעמיר אונז מסודר, אבער איך זעה האסט א פיינעם helper דא אויך, און דארטן האט געווען פריער איינער. יא ס'דא גיין. ס'קומט אריין נאך אפאר מענטשן. ברוך השם אונז האמיר יעצט גיימער דא האבן בעצם צוויי אידישע designer וואס גייען דא ארבעטן, און. ברוך השם, פרנסה פאר אידישע קינדער דא. ברוך השם. דאס איז א געוואלדיגע זאך. מאיר, I appreciate your time, און זאלסט האבן אסאך הצלחה. Thanks for coming. שכוח פארן קומען. So ווען אונז באזוכן מיר דא און אונז האבן אזא גוטן tour guide ווי ברוך אברהם, ברוך אברהם? א גוט יאר, יא. קודם מ'זעה אז ער איז גרייט צו רעדן א ווארט פאר מיר, פאר אונז, פארן ציבור. So וויאזוי הייסטו, אויב איך מעג פרעגן? איך הייס הערשי האלפערן. הערשי האלפערן. און דו ביסט דא א, וואס איז דיין? איך האב מיין אפיס דא, איך מאך command centers פאר campaigns און sound און screens פאר events, און serve ן מיר ניו יארק, ניו דזשערסי, קאנעטיקוט, wherever מען דארף. כ'האב שוין געהאט אין מאנטריאל jobs, אין Europe. איי מיר, דו ביסט א מאנטריאלער? יא. איך בין דאך אויך א קאנאדישער, okay דאס דארף מען האבן א באזונדערע שמועס באלד, but לאמיר זען דא, דא האסטו דיין אפיס איינע פון די פון דעם גאנצן mall דא? יא. Okay שכוח, זאלסט האבן אסאך הצלחה, און נאכאמאל דיין דיין געב א ווארף אריין, you know what, ווארף אריין דיין number אויך. Eight four five, nine nine nine, five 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 nine. און ווען מ'דארף עפעס האבן organize ן. Any זאך. Mics, systems, די גאנצע. Screens, אבער custom solutions פאר געוויסע זאכן. מ'קאלט דיר אן און מ'איז מסודר. סייעתא דשמיא. פיין, שכוח. יא, so. איך טראכט נאר אז אפשר לאמיר אריינגיין אינעווענדיג, אונז גיימיר דא גיין צו צו פין Realty, יא? יא יא, אבער קודם וויל איך דיר ווייזן אינדרויסן. דארט אראפ, דארט אראפ איז די fish store. קענסט נישט זען דא, but דארט אראפ איז די fish store. דאס איז אונטער היימישע ownership? די גאנצע strip mall own ט א איד. דערווייל נאך דא אסאך גויאישע tenants דא, but step by step ווען איינער גייט ארויס ווערט available און. איז דא גענוג צו מאכן פארן היימישן קען ציבור מען דא? דא מאכן אסאך פיינע געשעפטן, ס'איז גראדע דא איין slot איין store וואס איז available אויב איינער וויל דא עפענען א געשעפט. Okay מען קומט so ברוך אברהם האט מיר געזאגט אז פאר מען גייט אריין מוז מען געבן א קוק, קודם זעט דא וואס דא טוט זיך, א שיינע גרויסע פלאץ, און דא זעה איך איז עפעס דא באדעקט, וואס איז דא? יא, so דא די גאנצע first floor, די גאנצע first floor. יא. קומט א זאך וואס מען קען נישט ארויסגעבן at this point, but וואס איך קען יא זאגן איז אז איך מיט נאך עסקנים אונז ארבעטן שוין אויף דעם קרוב צו צוויי יאר, דא קומט א גרויסע זאך 7000 square פיס, א מורא'דיגע וויכטיגע זאך פאר די community. So אונז מיר לאזן דעם עולם צו דן זיין וואס זיי ווילן, איך וויל נישט אריינקוקן אז מען לאזט נישט לאזט מען נישט, איך זעה אפילו דא שטייט אויך אז מען זאל נישט אריינגיין, זעסט? Okay. So וואס איך קען יא זאגן איז אז ברוך השם א גרויס חלק פון די לעגאלע חלק פון די state approvals און zoning approvals ברוך השם שוין מסודר, און עוד חזון למועד ווען ס'וועט ווערן official. פארשטייט זיך אז דו וועסט מיר לאזן וויסן די צוהערער דא. וועט מען לאזן יואליש וויסן ער זאל קומען, און ס'דא דא נאך געשעפטן דא, און דאס איז די future פון די shopping אין לינדען. בסייעתא דשמיא, דאס איז די צענטראלע זאך, זעט דער עולם קומט דא צו מנחה, לאמיר טאקע אריינגיין שנעל פאר מען כאפט נאך, פאר מען גייט אריין צו מנחה דארף מען, אה, דא זע איך די broker of record, okay, okay דא זעען מיר אונז, וואס איז דאס? יא, דאס איז א היימישע ווייבל דא אין שטאט, האט פארקויפט uniforms, uniforms פאר די school, פאר די מיידלעך. Okay. יא, דאס איז די offices פון די brokers. יעדער באקומט א באזונדערע שטיבל? יעדער באקומט א באזונדערע שטיבל. יעצט גיימיר דאווענען טעגליכע מנחה. ביי דאביי. Start where the burner is. And normally wherever I see where the burner is, if there's gonna be a tank, normally it's as close to the burner as possible when you go outside, because they didn't wanna run extra line. Why would they put it in the front of the house and run איך זעה דא א מורא'דיגע צעטל, איזה לפרנסה, א זאך וואס מען דארף, יעדער איד דארף פרובירן צו טון וואס מען קען נאר מיט א צווייטן, פאר א צווייטן, צו העלפן מיט א דזשאב, מיט פרנסה. לאמיך זוכן ר' ברוך אברהם, זאל מיר דערציילן וואס דאס איז. ברוך אברהם, איך זעה מען טוט דארטן וועגן פרנסה, דאס איז א געוואלדיגע זאך, ס'איז ממש א חוב פאר יעדן איד, און ס'איז מיר מורא'דיג געפאלן, מען דארף זיך אפשטעלן נאר פאר דעם. וואס טוט זיך דא? פרנסה איז דאך א וויכטיגע זאך, וועגן דעם גייט מען דאך ארום קוקן ביזנעסער. ס'איז דא אסאך companies, אסאך פון די באקאנטע companies, בעגאן, מעמא, קדם איז נישט ווייט פון דא, האסט זעטאוו מיט מיט א געוואלד פון companies, האלב פון די גראסערי, רוב גראסערי וואס דו עסט איז פון דא אין די גלילות, אסאך פון די warehouses זענען דא, businesses, companies, און כ'האב דא דזשאבס. איך האב ברוך השם א קשר מיט איבער 100 פון די companies דא אין די געגנט, און ברוך השם מען פרובירט, מיך מיט נאך אפאר עסקנים, פרובירט צו העלפן דעם עולם מיט דזשאבס, מענטשן זוכן דזשאבס, מען שדכנ'ט צו, און אדרבה אויב איינער ווייסט פון א job opportunity דא אין די גלילות פון לינדען. איינער וואס זוכט א דזשאב אדער האט א דזשאב. Either way זאל ער זיך מעלדן. די numbers דא, צוויי numbers האב איך שוין געזען די צוויי numbers דארט, אדער קענען מיר רופן nine oh eight two four eight two one one six. Beautiful, ס'איז א געוואלדיגע זאך, פרנסה איז די number one צדקה. אין לינדן האב איך געהערט אז ס'דא ממש next door אין ראוועי איז דא א שיינע געשמאקע בית מדרש, לאמיר געבן א קוק דא, לאמיר זען דא איז two five two. אנטשולדיגט! ווי איז די בית מדרש? דא די building. איך קען דיר פרעגן א מינוט? ווי איז ראוועי? איז דא שוין ראוועי אדער זעמער נאך אין? איך בין זייער נייגעריג וואס דא טוט זיך, לינדן, ראוועי, לאמיר עס אביסל אויסקלארן, האסט א מינוט? קוק, קודם האבן מיר דא אריינגעכאפט דא, דאס איז בית מדרש, וואס איז דאס? די באס forty eight פון סאטמאר לינדן. און איך האב דיר געפרעגט ווי ראוועי איז, אויב קענסטו מיר עס ווייזן אויפן map, לאמיר אויף צייגן פארן ציבור. יא, okay. קודם די ערשטע נאמען וואס דו קענסט מיר זאגן. חיים. חיים, דארף איך דיר אמאל געבן א רוף אינמיטן אויפצווועקן פונעם map, לאמיר זען וואס דא טוט זיך. די גאנצע געגנט דא ארום און ארום קען מען זען איז לינדן. so דא איז דא די זאך וואס שטעקט זיך ארויס דא פון די map, די רויטע circle, דא איז mainly ווי די אידן וואוינען, so דא א גאס ארויף א גאס אראפ איז שוין אנדערע towns, but technically איז עס א המשך פון לינדן, so ראוועי איז גראד נאך דעם. דא האסטו ראוועי, אה דא זעה איך יא. ראוועי. ראוועי איז גראד נאך דעם, basically, so וואס געשעט איז, קענסט האבן איין גאס וואס האסט אויף איין זייט פון די גאס וואוינט א איד אין לינדן, און די צווייטע זייט פון די גאס וואוינט א איד אין ראוועי. און איך מיין אז די גאס הייסט איז two five two לינדן. לינדן Avenue, יא. שוין האסטו. יא. Okay, so אז דו קענסט מיר צייגן אביסעלע אין די בית מדרש. יא, sure. איך זעה דו האסט עפעס עסקנסטו דא, עפעס boxes טוט זיך דא, לאמיר אריינגיין. יא. קוק עס אן דא א שיינעם גארטן דא, אמרי דא קען מען פארקן? וואס טוט זיך דא? יא, sure, sure, sure. but קודם לאמיר טאקע אנהייבן מיט די boxes, וואס איז די box וואס דו שלעפסט מיר ארום דא? אה, so איך בין דער גבאי וואס איז אננעמען דעם בית מדרש, און מ'דארף כסדר צושטעלן פאר די קינדער, צו מאכן זיכער. קוק עס אן, לאמיר דא קומען, דאס איז די, אה, דאס איז תפילה לדוד three. Okay. נא, פיסט נאר, זיי בלייבן דא, מ'איז מקפיד דא אויף זמן תפילה זעט עס מיר אויס אביסל. נא, נישט ממש, מ'איז מקפיד אויף דער עולם איז מקפיד. דא דא צו ליינען גענוג אין גרויס, איך ווייס נישט צו מ'קען עס געהעריג אלעס דורכגיין, אבער לאמיר אריינגיין. אוה. שיין הערליך און געשמאק. קאווע, מילך, צוקער. Beautiful, okay לאמיר זעהן וואס טוט זיך דא. קודם זעה איך דאס איז דיין sign, די אבות ובנים. יא, so דא האמיר יעדע וואך א געפאקטע בית מדרש, אבות ובנים, אלע ages, און דו זעסט ס'איז דא sponsors יעדע וואך, די אינגעלייט אליין ספאנסערן דא יעדע וואך די אבות ובנים. די קיץ איז די חנוכה, איז נישט דא קיין אבות ובנים. יא, so יעדע וואך איז דא. הערליך. די אינגעלייט ספאנסערן. ווי קומט אזא שיין פלאץ דא? אה, so ס'האט זיך technically אנגעהויבן ווען אינדרויסן, איך זאג דעם אמת, אינדרויסן האב איך געטראכט וואס איז דער איינער וואוינט דא, עס האב זיך געמאכט אזא basement ערגעץ, but קוק עס אן. ניין, so ס'האט זיך אנגעהויבן next door, א פיצי בית מדרש, שפעטער איז עס אריבערגעקומען אהער און עס האט אויסגעקוקט די inside basically אזוי ווי די outside די הויז, און נאכדעם ווען ס'איז שוין געווארן גרעסער, די אינגעלייט האבן אריינגעשפרינגען דערין, און א גרויס חלק פון די הוצאות איז געווארן באצאלט דורך די אינגעלייט. פרנסת השבת איז דא דארטן signs, okay אפילו הושענות זעה איך דארט אויבן. אוואדע, אונז האמיר דא הושענות אויך, די actually די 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 הושענות זענען פארקויפט געווארן דא בית מדרש דורך די שמש איז פארקויפט געווארן ד' מינים דא, ס'גייט געהעריג אן דא ימים טובים, sure, ימים טובים, שבתים האסט דא, ראש השנה האט מען אראפגעברענגט special בעלי תפילות, האסט געהאט שמחת תורה געהעריג הקפות, פורים האסטו געהאט די מגילה ליינען צופרי ביינאכט, און נאכן האסטו געהאט פסח און דו ביסט אפילו נישט דער גבאי פון בית מדרש, דו ביסט נאר אבות ובנים, דאס איז דיין, קוק עס אן. וואס איז דא, וואס איז דארט אויבן? קום ארויף ווען איך דיר ווייזן וואס דא גייט פאר דא אויבן. so basically דא איז די חברה'ס תהלים צימער mainly, שבת צופרי פארן דאווענען, זאגן תהלים יא. און דא איז די אבות ובנים צימער. אוהו, ספעציעלע storage פאר אבות ובנים. יא, איז דא גרויס יעדע וואך. okay, איך ברענג אריין מיינע קינדער דא, עלן זיי דא האבן וואס צו טשוזן, קוק עס אן, קיין עין הרע. basically, so ס'איז דא גרויס יעדע וואך, און ס'איז דא, יעדער איינער באקומט separately, אפילו ווער ס'געווינט נישט איז אויך א געווינער דא. אבות ובנים נאש איז דא דא אונטן. דאס איז אלעס צוגעשטעלט גראד נאכן זמן אדער ווי ארבעט עס דא? גראד נאך מעריב, יא, גראד נאך מעריב, so but מענטשן גייען אהיים, ס'גייט אן פאר בערך forty five minutes, so מענטשן גייען אהיים און זיי קומען צוריק. יעדער האט זיין בית מדרש און זיינע זיינע יא, זיי קומען צוריק מיט די קינדער. און דא איז basically קומט א נייע ווייבער שול. דא. וועגן ס'איז שוין מער נישט דא. דא מעג עפענען? ניין, ס'איז construction, מ'קען נישט גיין. so basically ס'איז שוין נישטא קיין פלאץ מער אין בית מדרש צו accommodate ן די פרויען just מיט א מחיצה, so האט מען decided אז מען גייט, יא, מען דארף עס מאכן אויבן, גייט מען מאכן א נייע ווייבער שול. וואס איז אונטן דא? אה, so דא אונטן איז דא א גאנצע געמאך. א געמאך? פון טיש, יא, פון טישן, בענקלעך, וואס דער עולם אראוי. ווען זיי האבן געסט אדער אזעלכע מינע זאכן דינגען זיי ארויס פאר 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 צו קענען. אויפנעמען די געסט? יא, basically. ס'איז יעדן טאג דא מענטשן וואס לערנען דא, דאווענען, ס'איז יעדן טאג active די בית מדרש, ס'איז נישט נאר א שבת בית מדרש, ס'איז definitely יעדן טאג active, און נאך ימים טובים. נאך איין זאך, איך האב געמיינט קודם דארט אין די מקווה, מ'גייט אראפ, ווי? איך בין זיכער אז ס'איז דא א מקווה דא אויך. אוודאי דא א מקווה, so די מקווה איז basically אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט די שול האט זיך אנגעפאנגען next door, so מ'האט שוין דעמאלטס געמאכט די מקווה, so ס'איז דא גראד next door. אונז קען מען געבן א בליק דערויף? יא, פארוואס יעצט נאכמיטאג גלייב איך נישט אז איינער איז דארט. okay, לאמיר געבן א קוק וואס טוט זיך דא. אינטערעסאנטע בודקע דא. אוי. פיין ווארעם דא. יא. אינטערעסאנט. וויפיל מענטשן קענען אריינגיין אין די מקווה בכלל? וויפיל מענטשן ס'קענען אריינגיין? קוק אויף די בענק, I would say א מינימום פון 15. ס'זעט אויס זייער א געשמאקע, פראוויזאריש, אבער געשמאק. ס'איז נישט פראוויזאריש, ס'זעט אויס ווי ס'איז שוין so דאס איז for now. ווען איך האב ווען מער צייט וואלט איך אפילו געכאפט א טבילה דא. זייער קלארע וואסער, דאס איז מי גשמים די גאנצע? אדער ס'איז. איך קען נישט די פונקטליכע okay, לאמיר נישט אריינגיין אין די הלכות פון דא. יא. יעצט פילטערט זיך עס. די הלכות פאר וועם ס'באלאנגט צו. קוק עס אן. okay. Beautiful. Okay, וואס איז די הויז דא? אה, so דאס איז אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, דא איז געווען originally די ערשטע שול, און יעצט וואוינט דא דער רב. אה. הרב געלדצעהלער. יא. א ווארט צוויי פון די, אויב דו קענסט רעדן וועגן דעם רב. אה, דער רב איז זייער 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 א געשמאקע אינגערמאן. ער איז גוט מיט אלע אינגעלייט עקסטער. וואס איז די טישל דא? דא קומען פאר די קדשים? ניין, so technically דאס איז אין די זומער יעדע ליל שישי איז דא דא א שיעור אינדרויסן, plus וואס איז א שטיקל היכל התורה דער עולם לערנט דא היכל התפילה ביים דאווענען ווען דער עולם וויל זיך אויסרוען. וויאזוי איז זומער טאקע די וועטער דא? מ'רעדט שוין אזוי ס'איז מער ווארעם, הייס, ווי די climate? ניין, ס'איז גאנץ similar צו צו ברוקלין, but ס'איז דא אסאך מער ביימער, so ס'איז מער. ס'איז בעסער, די לופט איז בעסער. יא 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 יא. so צוריק צום רב, די רב לערנט פאר דא? ס'איז צו ס'איז די רב דווקא, די רב זאגט שיעורים דא, יא, but ס'איז נישט יעדע וואך די רב, ס'איז די רב אויכעט, אבער דא איז עס מער ראוי, איז מער אזוי ווי ס'איז נישט דווקא די רב איז א קאנטראלט אלעס און טוט אלעס, ס'איז וויאזוי ס'איז. ווען ס'פעלט אויס א דרשה, יא, איז די רב דא אונז האמיר די דיין זאגט כסדר. שבת שובה דרשה, שבת הגדול. יא, יא, יא. so ס'איז דא א דיין אויך דא? יא. so ס'איז דא א רב, דיין, בית מדרש, וואס פעלט אויס? א מקווה? א מקווה האמיר אויכעט. ס'איז אלעס דא געהעריג צוגעשטעלט. וואס איז דארט? איינער וואוינט דא? so, די, ניין. דאס איז basically, מען האלט יעצט אינמיטן בויען דארטן, מ'האט אנגעפאנגען די construction וועגן, ס'איז basically, קודם כל די פרויען דא אין ראוועי האבן יעדע צווייטע וואך קומען זיי זיך צוזאם אינעם בית מדרש, ס'איז שוין א hectic בית מדרש אינמיטן טאג, מ'קען שוין נישט, מ'קען שוין נישט סטאפן, so גייט מען עס דארטן מאכן, plus ווען מענטשן מאכן שמחות דארף. אבער ס'זעט מיר אויס אז צווישן די גאנצן פעקל דא, איינס צוויי דריי פיר בנינים, באלד קומט א גרויסן center. יא, בעזר השם. בעזר השם. לויט ווי ס'פארט און לויט ווי די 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 געשמאק דא וואס מענטשן מוזן ווען אהער קומען, איך בין דא יעצט, שמעק איך עס, איז דא זייער א געשמאק, ס'האט אזא געוויסע רואיגקייט וואס מען, ווי נאר דו פארסט אריין אין לינדען. ס'איז עס, אזוי איז עס, אזוי איז עס, למשל קענסט דא זען די steps, האלט מיר יעצט אינמיטן בויען. איך האב נאר געזאגט א גאנצע שעה קען מען דא רעדן. so איך האב דיר געזאגט אינעווייניג אז מ'האלט אינמיטן מאכן די נייע ווייבער שול. אה, גייען זיי פון דארט ארויף הייסט. גייען מיר פון דא ארויף, נאכנישט, נאכנישט, קוק ס'פעלט נאך אפאר steps. וואס? ס'פעלט נאך אפאר טרעפ, מ'האלט נאך אינמיטן. מ'האלט נאך אינמיטן, watch ווי דו טרעסט, דא דא העלצער. אה, דא איז העלצער. יא. okay. און למשל דא, די section, דא איז געווען אויפגעשטעלט די ריזיגע סוכה פאר די בית מדרש. איין מינוט, איך זעה דא א, okay דא איז די סוכה, okay, מאכט sense, יא. און דא האסטו געהאט לג בעומר פייער איז דא געווען. דא האט מען פארקויפט כפרות, מען איז געקומען צו גיין פון איבעראל פאר כפרות אוואדע, און נאכדעם דו קענסט זען דא די back section, די back section האסטו קודם כל חול המועד שטעלט מען דא צו entertainment פאר די family, so למשל וואלט דו געהאט א zoo אין חול המועד און אזעלכע מיני זאכן. איך האב געמיינט אז דאס די gate דא, ווי גייט מען דא ארויס? דאס איז א חלק פון בית מדרש די גאנצע so לאט? די property באלאנגט צו די בית מדרש יא, און און דא איז דא נאך א entrance פון די shortcut which איז אזוי ווי צווישן ביימער, א beautiful וועג גראדע, איז דא נאך א back entrance פון בית מדרש. קוק עס אן, דארט זעה איך א טייכל וואס עס מען קען עס נישט זעהן געהעריג אויפן אויפן picture דא, אויפן קליפ, אבער זומער מסתם איז דא גאר געשמאק צו גיין שפאצירן. אדער מען הערט וויאזוי די קוק עס אן, ווי איז ווי איז מען דא? okay, יעצט מיר מוזן געהעריג זעהן די map וואס דא גייט פאר. יא. דאס איז overall די סטריע בית מדרש ווי דער עולם וואוינט basically ארום דעם. אין ראוועי, which איז ראוועי איז א גרויסער פלאץ, איז דא, אבער דאס איז די סטריע געגנט. ס'איז בארא מיט לינדען, און דאס איז די סטריע געגנט. so, מיין פראגע איז ווי קען מען accommodate ן געסט דא? so, קודם כל, מענטשן אין ראוועי האבן גרויסע הייזער, so זיי האבן פלאץ אריינצונעמען געסט. און אפילו אזוי איז אויך דא דא א הויז, special צוגעשטעלט א אידישע הויז. וואס ס'איז געמאכט ארויסצודינגען פאר שבתים ימים טובים, יא, וואס מענטשן וואס אדער זיי מאכן שמחות, אדער סתם אזוי איינער וויל א גאסט וואס וויל מער privacy, קען יענץ ארויסדינגען. געוואלדיג. Okay, ר' חיים, איין זאך, דו קענסט מיר נעמען צו דעם הויז וואו ס'איז דא די הכנסת אורחים? ס'איז דא ווייט אדער ס'איז. יא, ניין ס'איז נישט ווייט, די מענטשן פון שבת זענען שוין actually אהיים געגאנגען, יא, מ'קען אהין גיין, יא. לאמיר געבן א קוק. so דא זעמיר אונז געווען פריער ביי דעם strip mall די וואס חרדישע אידן זענען אויף דעם באוואוסט דא, דא קומען אונז יעצט אן צו די היימישע געשעפט די היימישע לאמיר זען ווי איז עס לינדן אה! דא זעמיר אונז לינדן Food Basket אה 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 די חברה אה מ'קען דא אויך פייפן גראדע איז די ערשטע מאל איך הער א פייפעריי דא. ווייל א ניו יארקער איד איז געקומען, פילן זיי אז מען דארף אביסל פייפן, דערמאנען אז ס'איז דא אזא מין זאך ווי מען קען פייפן. Okay, לאמיר פארן ווייטער דא. לינדען Food Basket, יעצט גיימיר יעצט אריין דא, זעהן וויאזוי די גראסערי, די סופערמארקעט אין לינדען זעהט אויס. Okay, אונזער tour guide, ברוך אברהם, קודם, אין דער אמת'ן איז אז אונז דארפן האבן א באזונדערע שמועס מיטן בעל הבית, דאס איז זיין ווען ס'איז זיין completely פערטיג, but מיר זעהט אויס ווי ס'איז שוין פערטיג דא. דא קומט מען אריין זעט אויס די main specials איז דא צו וואס איז דא? ניין? דא איז שוין פאר פאר חמשה עשר בשבט, די season, און דאס קומט פאר היינט איז דאנערשטאג מארגן איז פרייטאג קומט די בלומען, okay. געב א קוק דא די ברייטע aisles, שיין. דו האסט איין מינוט לאמיך מאכן א הקדמה א מינוט, דו ביסט דא סיי א shopper, און סיי ביסט געווען די broker דא. איך בין די broker, יא יא. פיין, okay דאס איז א גוטע זאך. און די tour guide. דאס איז היינט. okay, so קוק עס אן, ברייטע גרויסע aisles, וויפיל, דאס זעט אויס ווי דריי, באלד דריי וואגאנען קענען דורך גיין. יא יא, אזוי קיינער שטופט נישט אריין, ס'איז דא פלאץ פאר יעדעם באקוועמערהייט צו shop ן. און געב א קוק ס'שטייט די פרייזן דא מיט specials, זעסט ס'מוז שטיין די פרייזן, ס'איז קלאר אזוי. Okay. און געב א קוק דא אויבן האסטו אסאך electronics מיט מיט home appliances. Okay, nice. ממש א געהעריגע full hardware store. דא האסטו די coffee station און די sandwich station, lunch, breakfast. מילכיגע כלים, דא קען מען באשטעלן. אזא mini hardware זעה איך דא. דא פון אלע companies, קוק אן יאמטי איז די נייע שיינע packaging. לאמיר זען, אה, קוק עס אויף וואס איז דא? Kosher cook פון נר מצוה, אלע מעסערס, דאס דארף מען נישט טובל'ן. וואו, קוק עס אן Chocolate Wise, זיי קומען ארויס יעדן טאג מיט נייע products, גאר גוטע געשמאקע שאקאלאדן. א מחיה. איינער קומט אויף שבת visit ן, דא האט ער עס. א toy store איז אויך דא. אויף דערווייל. אה, דאס איז א safe. וואס טוט זיך דא? דא קומט די sandwich station, א deli sandwich station, פליישיגס, אם ירצה השם, בקרוב. דא, די store גייט גרעסער און גרעסער, עוד יותר טוב. און דא האסטו די. וואו, א מינוט, קוק, דאס דארף מען אויך אריינצונעמען דא, דאס איז די נייע פיינע גוטע product. כבוד דאנערשטאג ליל שישי, געב א קוק. וואו שמעקט עס פיין. פאר אלע, איך זעה דא אז דאס איז א בארי טשולנט. קוק עס אן, פיין, פיין. די מורא'דיגע מעלה איז, קודם די שיינע אויסוואל פון אלע זאכן דא וואס איז דא. אלע פלייש איז שיין אויסגעלייגט. פארשטייט זיך פרייזן, יא לאמיר געבן א קוק. זעט די פרייזן? יא, ס'איז זייער וויכטיג. Okay דא זעה איך א special section. אה, קוקט אן וואס איך האב געטראפן דא. Dolce. און אויך לאמיר געבן א קוק שנעל ווער עס באמערקט נישט ס'איז טאקע דא פרייזן, קוק עס אן, מ'קען זען די ווייסע, זעסט די פרייזן איבעראל געלייגט געהעריג, ווי ס'פעלט אויס ווי א ריכטיגע איד טוט, געזעצליך און מענטשליך און אידישליך. דא דא א full פרישע butcher department און deli department, געב א קוק וויפיל וויפיל varieties פון gallons ס'איז דא דא, גאלע, לעבער, לאקשן, קוגל, קישקע, ארבעס. ארבעס און באבעס, באבע מייסעס, ווער איז דאס? פון אלע מינים. כבוד שבת קודש. דארט האסטו sourdough. יא, ווי קען זיין א אידישע שטאט אן sourdough? א אידישע שטאט אן sourdough, געב א קוק דא דא self checkout. קראסטיג. Ready made sandwiches. וואו, פיין, מענטשליכע פרייזן, קוק עס אן, א פיינעם גרויסן sandwich פאר דעם פרייז, קוק. עס ליגט אפילו דא, לאמיר זען, ס'איז דא vegetables inside? But דער אמת איז, א רגע, אמאל האט געקאסט אייער ביליגער ווי tuna, אבער יעצט ווייסט מען דאך ווי מ'האלט. וואס איז די מצב היינט? Okay. לאמיר דיר ווייזן די אייער פרייזן. אה, קוק אן דא האבן זיי די אנדערע פראדוקט, די chocolate ווייס, cheese. Okay. און נאך, און נאך, און נאך, און נאך, און נאך. So אונז מאכן מיר דאס, לאמיר זאגן די צייט בשלח. ווען די פרייזן איז זייער נארמאל די פרייז eight forty nine שטימט? וואס איז די מעשה דא? ס'קאסט איך הער אז ס'קאסט כמעט אזויפיל זאגן זיי. די מעשה מיט די אייער איז אז בדרך כלל גייט עס ארויף כמעט יעדן טאג יעצט. איין מינוט לאמיר פאר מ'גייט ווייטער. איך זעה דא שטייט פינף דאלער פאר עזר למזון א הייליגע ארגאניזאציע. יא. מיין שאלה איז וועגן דעם קאסט עס eight forty nine ווייל פינף דאלער פון דעם גייט פאר די. Absolutely not, אבער דא איז גראדע דא אסאך אידן וואס זענען אויפגעסיינט צו עזר למזון און די עולם געבט אין גרויסן און מ'מאכט גרויסע טיילונגען דא. ברוך השם. און די story מיט די אייער איז. וואס מיט די אייער יא. די אייער גייט ארויף יעדן טאג, אונז האבן געמאכט אז ס'זאל א פרייז basically based אויף וואס ס'דעקט אונז די credit card processing fee, ס'איז seven fifty, seven sixty nine אדער seven seventy nine געווען היינט, און אונז האבן ארויפגעגאנגען צו eight forty nine. די wholesale פרייז, די קאסט פון אייער. און מיט די צובראכענע אייער. מיט די צובראכענע אייער וואס יא. מענטשן דארפן וויסן ווען מען אז דא מאכט מען נישט קיין געלט אויף אייער. בכלל. כ'על דיר זאגן אזוי, אייער איז א זאך וואס יעדע אידישע שטוב דארף האבן, און ס'איז א זאך וואס איך האב נישט די הארץ ארויפצוגיין מער. גראדע הלכה'דיג איז אויך דא א שטיקל לימיט ביז וויפיל מ'קען ארויפגיין, אבער אונז וויל נישט אריינגיין אין קיין הלכה, but די מענטשן דארפן וויסן אז ווען מ'די פרייזן זאל מען זיך נישט רעגן אויף דאס ווייל עס איז די market, ס'האט נישט, אפילו די distributor, ער איז נישט די בעל הבית. eight forty nine דעקט נישט די קאסט פון די electricity, די גוי וואס פאקט עס אויס, די גוי וואס טשעקט איבער אז ס'זאל זיין clean און מסודר, אבער אזויפיל קען איך עס ארויסלייגן, איך לייג עס אויף די מינימום וואס מ'קען עס ארויסלייגן אויף. געוואלדיג געוואלדיג, שכוח. כ'מיין אז אונז האמיר basically געקאווערט אלעס, איז דא נאך עפעס וואס צו ווייזן דא? ברוך השם, מ'האט געקאווערט מער ווייניגער אלעס. דא דא האסטו א happy customer וואס וויל זאגן אפאר ווערטער. אה, ווער איז דער איד? זאג מיר זיין נאמען. ר' הערשי דא. ווער? וויל זאגן אפאר ווערטער? וואס הייסט זאג? דו האלטסט שוין אינמיטן זאגן. קודם וויאזוי הייסטו? הערשי שווארץ. נו וואס איז דיין טון דא? אויסער א happy shopper, דאס זאגט ער מיר. יא, איך בין א very happy shopper over here. און איך טוה עלעקטריק דא אין שטאט, און ווי מען רופט מיך. אה, די אלע, די די אלע, אלעס די די נעמסט קער פון refrigeration אויך? איך טוה anything וואס האט צוטון מיט electrical. ווייל דאס דאס דארף מען זיין א מומחה. יא, און איך טוה נישט refrigeration, but אויב ס'איז נישט דא קיין power קען איך וואס הייסט עס. די זאכן דא האסטו געמאכט? מ'האלט נאך אינמיטן מיין איך, פארשטאנען אז איך ווייז נאר א האלבע ארבעט דא. פיין שכוח, זאלסט האבן הצלחה סייעתא דשמיא. פאר איך גיי מוז איך דא ווייזן איין אינטערעסאנטע זאך, זעסט די פרייזן? Three thirty nine און three forty nine grapes, אין וויליאמסבורג געדענק איך נישט ווען איך האב עס געטראפן, מען דארף וועגן דעם רעדן, פרייזן דארפן שטיין מער צו דעם, קוק עס אן, ווי זיי זעהן די crisp, קוק עס אן, ווייסט ווי גרויס דאס איז? פון דעם האט מען גערעדט ווען מען וויל ווייזן די קינדער וועגן גרויסע טרויבן וואס די מרגלים האבן געברענגט, איך מיין אז ענליך צו דעם. אמן. Okay, דא פאקט מען זיך, מען האלט דאנערשטאג צופרי. ווי איז מען דא? וועלכע גאס איז דא? So אונז זעמיר דא, די אדרעס איז nine eleven Saint George Avenue. נאכאמאל, nine eleven? Nine eleven West Saint George Avenue, אין הארץ פון שטאט, און דאס איז נישט נאר פאר תושבי לינדען וואס פאר דעם איז עס א גרויסע ישועה ברוך השם, ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען אונטערוועגנס Newark Airport איז close by, צו מענטשן וואס ארבעטן דא אין די געגנט, צו מענטשן פונקט זענען אדורכגעפארן, צו אזא איד ווי דו יואליש וואס איז געקומען פאר איך בין מחיה דא, כ'האב שוין טועם געווען דא. און וואס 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 זיי דארפן טועם זיין עפעס, זיי ווילן עפעס אין מויל ארייננעמען, איז די perfect location, ס'איז דריי מינוט off די Garden State Parkway, אז איינער איז אויפן וועג פון לעיקוואוד קיין בארא פארק, אדער פון מאנסי, אדער פון בארא פארק אהין, וויאזוי זאל נאר זיין, מ'דארף עפעס אין מויל נעמען, דאס איז די פלאץ. So מ'קען אריינקומען פון דא אויך ווייל דאס איז א front entrance, אבער פארקן פארקן מוז מען אין די back. Beautiful. שכוח, עמער זיך זען. We now have a surprise. You can't come to visit other surrounding areas without visiting Papadello. And the surprise is inside. Look at this. שמעלקע, שלום עליכם. We spoke on the phone. יואליש פעלזן. דאס איז עס. Live. Same here. לאמיר דיר געבן א mic. And then אביסל. ר', not ר', שמעלקע, how many years are you in the food line? How many years I'm in the food line? נא, much more than you can think of. Okay, but the food line איז. eating and then we have this beautiful look at this הערליכע pappardelle. This took a while, I started in Food Lion goes back something like thirty eight thirty nine or forty years, I have a place in Brooklyn called Hungarian Kosher Cuisine. Sure. I have a partner over there and we run that place already for almost forty years, and now came time I moved to Linden, so it came time to do something over here too, and I decided since it takes a half an hour to go back to Borough Park, so over here I'll have a milchige place, and I'll wait a half an hour until I get to the fleischige place. So Very good food. Excellent food. I tasted already. Baruch Hashem, Baruch Hashem. How come you, the, you, Hungarian kosher is meat? You used to do both? I, I did, I did only meat. Oh, only meat. So how come is, uh, this a How come I, I business? changed to Yeah. milchigs? Because the half an hour, we know. But That's what I told you. Pappardelle. Pappardelle. You could say that again. It is pappardelle. What is the definition of that word? Pappardelle, the meaning of pappardelle is in Italy, in Italian. It's some kind of a noodle. It's a very wide noodle. ביי אונז האט מען געזאגט אז פון שמאלע לאקשן קען מען אויך באקומען ברייטע הויזן, אבער אבער דאס איז a noodle that's called pappardelle. But it's not Italian food, is it? It is an Italian kind of a noodle. Okay, you'll show me it later if you have that. Okay, so um, what is the specialty here? Give me a, a specific food that is something that from all over. I should come from Brooklyn. Any meal, any of our meals that we have is, is out of this world. Great So, who's the targeted market here? The targeted market, the, the, ווער קומט דא עסן? People at night, you have mainly, it's either friends that meet for a, for a, for a dinner, or you have family that comes out for a dinner. It's more like a high class thing. It is But, but I, as I saw, I'll tell you a secret. A little bit before I met you here, I came in, there was the, I ordered their fast food. So meaning that I can also take out. That's right. And I tasted, I'll tell you what, the ravioli, I heard about this. Super. It's geschmack. I think this is a specialty, but of course, maybe some other like different. The takeout has an other mala too. Mm -hmm. It's a lower price. no, it's taka. Because when you sit down for a meal over here, it is it's an upper class meal and it's an upper class price. Be ready for that. Huh? but I would say, let me ask you this: it's not the same upper class as meat, is it? As meat? Yeah. You bet. you bet. There's no joke what I'm telling you. You gotta come once. Let me let me check the pricing. I, I don't believe you. No, I wouldn't say it's the same, mamish. Okay, can have different pricing here. Sides eight, nine. You, you don't see that. $25. It's not the 99 you see at the the, you'll get, the you'll tomahawk. Get, uh, you'll get no, but you'll get to the sea bass. You'll find out what you're paying over there. if you look, well, that's a specialty. Okay, and what is the tomahawk? The, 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 he's also a top. Exactly. He's also a specialty. For chund, you cannot ask any 65, uh, any $35, or, and it happens to be delicious, right? Mm -hmm. Yes. Okay, but yet it doesn't work that way. There is the upper class, and then there is the norm. Fish, fish is a whole different idea. Fish is a whole different idea, but there, are, but there are fishes today that you can make out of them beautiful dishes. Whether that is whether that is broiled steak, uh, broiled uh, tuna, or or, which to me it's out of this world is sea bass. I'm I'm. It's bitter. ס'איז ווייעכער ווי פיטא, ס'איז ווייעכער, ס'איז softer. You have to taste it. You taste it. You put it between. Taste it. I don't know about you, but I put something between my teeth, I know exactly what's in there. There איז no monkey business. אונז האבן געהאט א שמועס מיטן זיידן פון פאפערדעלא. קודם מ'קען זען דארט, איך וויל שנעל געבן א בליק ווי גרויס ס'איז, ס'איז קיין עין הרע דא פלאץ בשפע, אונז זעמיר דא אזוי בין הסדרים. שנעל. און יעצט האבן מיר דא מנחם. מנחם איך וויל דיר פרעגן א ווארט צוויי וועגן די סערוויס. די עסן דא שרייט און רעדט פאר זיך אליין, איך האב טועם געווען דערפון פריער, פאר איך האב גערעדט צו זיידי נאך, אבער יעצט לאמיך הערן די סערוויס וואס עטס שטעלטס אהער. מענטשן כאפן נישט, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, מענטשן כאפן נישט וואס ס'איז, but די feeling וואס דו האסט אז אלעס קלאפט האט צו טון אז ווען דו קומסט אריין אין די store, די team זעט דיך פון די יעדע רגע, דו פילסט עס נישט, דו ווילסט עס נישט פילן, דו ווילסט נישט פילן ווען מען קוקט און מען הערט צו דיין שמועס, מען פילט דיך, מען זעט דיך, ווען דיין קאפ ווערט נידריג פילט מען דאס אן מיט וואסער, מען פרעגט נישט קיין שאלות, מען קומט נישט זיך פרעגן וויאזוי עסן איז ווען דו האלסט אינמיטן פרעגן א פריוואטע שאלה, זיי זעען, זיי פארשטייען, זיי קענען אלע חלקים, זיי ווייסן די אידישע, זיי ווייסן אלעס. איך זע מנחם אזוי גוט געטרעינט. מען האט זיי, און זיי זענען שוין געטרעינט פון פארדעם, מען האט זיי גוט אויסגעלערנט, און זיי טרייען צו מאכן זיכער וואו דו ביסט געקומען פאר, גייסטו ארויס מיט די בעסט, זיי העלפן דיך ארויס מיט any occasion וואו דו דארפסט נאר, any אלע מיני אישוס קענען געשען, צו dates, וואו ס'הייבט זיך אן וואו ס'ענדיגט זיך, זיי ווייסן אלעס, זיי העלפן דיך ארויס אין אלעס, זיי פושן דיך, און ס'מיינט איך גיי אסאך דיר לייגן זאכן. צום test מנחם, געדענק, הא? איך גיי דיר לייגן צום test, און איך גיי לאזן וויסן. Go ahead. איך מאך מיר דא private און קומען נישט אריין, זיי האבן מיט דיר. הנאה, זיי ווייסן, זיי פארשטייען, זיי זעען, זיי זענען נישט, דארף זיי נישט מסביר זיין, זיי ווייסן, זיי זענען דיך גלייך, דארפסט גארנישט ווארטן, אלעס איז דא, זיי זעען דיך, זיי זענען מיט דיך, זיי זענען מיט דיך, זיי זענען אויף דיין case, יעדע יעדע טיש, יעדע customer האט א case manager, עפעס אזוי. און די מענטש קומט אריין שפירט ער ווי ער איז דא די number one. ער שפירט די number one און ער שפירט נישט ווי ביסט איינער איז אויף זיין קאפ, ער פילט נישט די חלק איינער איז אויף זיין קאפ, מען קומט אים נישט פרעגן יעדע דריי מינוט א אנדערע שאלה, מען מאכט אים פילן גוט, מען מאכט זיכער ער האט אלעס וואס ער דארף, מען מאכט זיכער די טיש איז clean, דאס איז די main די main focus, מען מאכט זיכער אז אלעס וואס ער דארף, anything וואס ער האט, זאל זיין צו זיין service. לאמיר ווייזן דעם עולם דא און האבן א גוטן טעם. וויאזוי ווערט אנגערופן די דאס איז fried ravioli. Fried דאס איז פון, דאס איז יא, דאס איז א שטארקע זאך. אז זאגן רבי זישע האט עס זייער ליב געהאט. זייער ליב געהאט, שפאלע זיידע. ווי דאס פיין. איך גלייך מילכיגס. איך גלייך ביידע, but מילכיגס. מילכיגס יא, ווער ס'פארשטייט צו מילכיגס האט עס ליב, ער קען. וואס זענען די צייטן ווען זענט אפן? אונז זענען אפן פון דיינען זענען מיר אפן פון צוועלף ביז פירע, און נאכדעם זענען מיר אפן פון זעקס ביז עלף, צווישן פיר און זעקס זענען מיר פארמאכט. איז דאך יעצט ווייל איך דארף דא קומען מאכן ווידעא. יא אוודאי. די רעסט איז אפן all night. אבער מ'קען קומען דא פון, ס'דא companies וואס ביזנעסער אונז וואס האבן זענען corporate, ארום. אונז טוהן מיר די corporate אוודאי, ס'איז א ריזיגע, ס'איז א ריזיגע ליין וואס אונז גייען מיט אריין. אונז טוהן מיר events אויך, אונז ברענגן מיר יעצט אריין sushi. אה, דאס האב איך גאנץ פארגעסן צו פרעגן פון זיידי. זיידי האט ליב sushi? איך ווייס נישט, ער האט נישט ליב קיין מילך, ער האט נישט ליב קיין מילך. מילך איז נישט זיין זאך, אבער פיש איז ער דארטן אויפגעשפרינגען. פיש קען זיין, מאכט זיך, אדער sea bass אויך, איך האב אים געגעבן מילכיגע sea bass אמאל, מען געוואלט שיסן, מען געוואלט הרג'ענען. ס'איז א אנדערע זאך, די האסט די. סאו ס'איז דא געב א קוק, אלע, מען קומט פון פלייש, ס'איז דא מענטשן וואס ליבן דווקא נאר פלייש, און זיי קענען נישט טראכטן פון פיש, פון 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 נישט פיש, גראדע פיש און פלייש איז, מען קען יא, מענטשן דארף וואס מען האבן ליב א steak הפסק פארשטייען צו sea bass, יא, זיי האבן ליב. ס'איז אזא געשמאקע buttery. אזוי יא, ס'איז מיט garlic, מיט heavy cream, ס'איז but שוין. זיידי האט מיר געזאגט אז ס'איז נישט, ס'איז upper class pricing אויך, כ'האב נישט געזען אז ס'זאל זיין אזוי. ניין ניין ניין, טרייבט איבער אביסל, איך מיין נישט אזוי באקאנט מיט די מיט די details דא. אבער ס'איז ס'איז באמת high class, איך מוז דא. די service איז very. און מ'קען פארשטייט זיך אנשטעלן די די לעקטער זאל זיין הויעך. ביינאכט ביינאכט איז אלעס פארמאכט, כאב נישט אלע אלע lights ווערט dim, די lights, different menu, specials, sure, אלע tuna steaks מיט די sea bass מיט די זאכן מיט די drinks, different drinks, זאכן טוישן זיך ביינאכט, ביינאכט איז פון די שטערקסטע צייטן, און אזא זאך focus גייט אריין פון ביינאכט. אבער ביז אכטע that's it? איך מיין אז די ניו ביז יארק עלעווע. ביז עלעווע? אה, ביז עלעווע ביינאכט. ניין, עלעווע אזייגער ביינאכט. זעקס ביז עלעווע געהעריג. זעקס ביז עלעווע. Last time reservation איז צען אזייגער but עלעווע אזייגער ביינאכט. געוואלדיג. אה. פאפערדעלא. ווער האט אויפגעפיקט דעם נאמען? דו אדער זיידי? ניין ניין ניין, וואס מיין באבע גראדע happens to be. טאקע? יא, pappardelle איז Italian pasta. יא, זיידי האט מיר אנגעהויבן צו מסביר זיין. יא, Italian pasta. Italians האבן ליב פאסטא בכלל. כ'האף אזוי. בעסער זיין אזוי. אבער ס'איז נישט דא צו באקומען אין כשר, אינטערעסאנטע זאך, טאקע? ס'איז א ספעציעלע מין דאס קעניגין מאכט עס נאכנישט, ניין. Okay, קודם אז די נאמען איז שוין דא, הייבט מען, האלט מען שוין ערגעץ. און beautiful. איך וויל נאך בלייבן דא נאך א האלבע שעה א שעה, but איך מוז גיין ווייטער. מנחם, זאלסט האבן הצלחה און קענען געבן עסן פאר אידן. Entire State. איך האב זיי געטראפן אמאל אין בארא פארק, איך האב נישט קיין אהנונג וואס זיי טוען דא, זיי פאררעכטן cars, מ'דארף קוקן דא שטייט דא, tire repair rims, brakes און rotors, oil change batteries, איך זעה גראדע יא דא איין זאך, nine zero eight. וואס טוען זיי דא אין לינדען? Twenty four hour mobile tire repair, קוק אלעס שטייט דא אויפן truck. לאמיר געבן א קוק וואס טוט זיך דא. כ'האף איך שטער, קוק אלעס צוגעשטעלט אינעם טראקל. א קוק אן. וואס איז דא געשען? וויאזוי הייבט ער אויף דעם קאר? זאג אים נישט אז איינער איז דא ווייל איך וויל נישט ער זאל געשטערט ווערן פון ארבעט וויל איך נישט ער זאל. א גוט יאר, שלום עליכם, וואס הערט זיך? דו ביסט אויך פון די ענטייער סטעיט גרופ? יאסי זעה איך הייסט, הייסט יאסי? Okay יאסי, דערצייל מיר אביסל, איך הער עפעס רוקט זיך דארטן, לאמיר אים נישט שטערן. וואס טו, ווער ווער איז דארט אונטערן וואגן קודם? סענדער, סענדער ברוין הייסט ער, אויף זיין דזשעקעט מיין איך שטייט אלעקסאנדער גראדע, אויב איך בין גערעכט. העלא. אלעקסאנדער א גוט יאר שלום עליכם, איך הייס יואל פעלזן, און איך האב געזען דעם truck, האב איך געזען אז עפעס טוט זיך דא, וואס טוט עטץ אין לינדען? דאס איז געווען מיין שאלה, ווייל איך האב אים געטראפן אין בארא פארק. אונז cover ן מיר בארא פארק, פלעטבוש, סטעטן איילענד, לינדען, אונז האבן דאך דא גלייך אויף די גארדען סטעיטס פארקוועי אויכעט, ביינאכט מענטשן כאפן blowouts ס'איז נישט דא ווי צו גיין, מען רופט אונז, אונז קומען אן basically twenty four hours around the clock, אונז שטייען מיר אויף, אונז קומען ארויס, ס'קאסט עקסטרע but אונז גייען מיר ארום, אונז ענדיגן מיר שוין יעצט די טאג. יא, ער מאכט די oil change. א געהעריגע mechanic on wheels? Basically יא. כמעט כמעט אלעס. דא ענדיגט ער צו די oil change נאך. וואס האט איינער געדארפט א oil change דא אהער? ער האט נישט געדארפט דא זיין אראפגיין מאכן טון. ער געענדיגט ארבעטן און פארשטייט זיך ער ארבעט א גאנצע טאג ער האט דאך נישט ווי צו גיין דורכאויסן טאג קען נישט ארויסגיין פאר אפאר מינוט אויך נישט ער קומט דא אין לינדען so אונז ענדיגן אונזער טאג אויפן וועג אהיים מאכן אונז אפאר stops פאר די חברה וואס קענען נישט דורכאויסן טאג קומען אונז צו זיי און אונז ענדיגן מיר צו די oil change. So עטס האטס אלע רעדלעך אין סטאק? אונז האמיר אסאך, איך קען נישט זאגן אלעס אלעס, but אונז האמיר אסאך, אונז האמיר א גאנצע garage אנגעפילט מיט רעדלעך, אונז try ען מיר צו האלטן פון אלע sizes, און ווען מען דארף בום, ארויף. ווען מען דארף רופט מען, מען קען, געווענליך within טאמער ס'איז ביינאכט especially איז ווענדט זיך ווי ווייט מען איז, but אונזער response time איז גאנץ גוט. ענק זענען דא, ענק ביידע וואוינען אין לינדען פארשטיי איך. אונז ביידע וואוינען מיר דא, אונז וואוינען מיר נישט צו ווייט איינס פון די צווייטע, אונז וואוינען בערך צוויי מינוט drive. שי' גוטע חברים, א געוואלדיגע idea. לאמיר דיך פרעגן עפעס, ס'איז אזוי יעצט ווינטער צייט, עטס האטס ליב די ווינטער שניי? ס'איז גוט פאר ביזנעס? אוי, ער פליעט, ער פליעט, לאמיך אים אפשטעלן. שניי איז גוט פאר ביזנעס? ס'ווענדט זיך, ווענדט זיך פאר וועמען. ענץ קענטס אויך בלייבן stuck אמאל אין שניי, וואס? ס'איז שווערער פאר אונז צו ארבעטן, אונז קען מען נישט, מען קען זיך נישט אונטערבייגן א קאר ווען ס'איז דא צוויי צוויי דריי אינטשעס שניי אויף אויף אויפן road, but פארדעם מענטשן גרייטן זיך צו, נאכדעם וואס מענטשן ווען די מענטשן גליטשן זיך כאפן זיי זיך אז זיי דארפן טוישן די רעדלעך. אבער לאמיר געבן א פרעג סענדער איין מינוט איין זאך, סענדער ארבעט שווער דא, און ווי, okay לאמיר אים שטערן דא, so אין טייער איז איז, אה so איך זעסט. זאג מיר דעם אמת, יאסי ארבעט אויך אדער ער שטייט אין די זייט, ער איז די manager? זאל איך זאגן די אמת אדער? ניין, ער איז, ס'זעט אויס ווי ער זענט גוטע שותפים. איך קען אים פאר א ממש אפאר מינוט פאר די קאמפאני האט זיך געעפנט, איך קען אים פאר בערך, ס'איז שוין צוויי יאר? יא, יעצט בערך צוויי יאר. אונז האבן זיך אנגעטראפן דא אין לינדען, ווייל אונז וואוינען מיר נישט ווייט איינער פון די צווייטע, און אונז האבן געהאט א שמועס און מ'האט גערעדט אז ס'וואלט ווען געווען אפשר דאך, בקיצור שוין די נעקסטע טאג רופט ער מיך אן ער האט א נאמען ענטייער סטעיט און. אינטערעסאנט. דאס איז געשמאק דאס צו הערן וויאזוי א זאך איז נולד געווארן א ביזנעס האט געגעבן א שפראץ ארויס יא so basically אונז זעמיר נישט געווען חברים פארדעם אונז קען מיר זיך basically ווייל אונז האבן זיך צוזאמגעטראפן צוויי צוויי גוטע ידידים זענט עטס געווארן א קאפארן. But לאמיר פרעגן עפעס ווי אוי וועלכע באס דא דאס שטייט נישט אויף די באס וועלכע באס איז דאס? איינער פון די מוסדות, זיי באהאלטן נאך די נאמען דערווייל, okay. So אנהייב טאקע ווען ס'האט אנגעהויבן האט ער נאך געהאלטן זיין אלטע דזשאב, ס'איז נאר געווען מיך, but שפעטער ווען מ'האט געזען אז די ציבור האט הנאה פון דעם און מ'דארף האבן מער האט מען האט מען אריינגערופן. So א mechanic shop האט, לינדען האט שוין א mechanic shop אויך? לינדען האט שוין א mechanic shop אויך, כ'מיין ס'איז יא ס'איז based פון לינדען. So וויאזוי ער האט געזאגט אז מען פארט איבעראל עס איז בכלל נישט based on anything ווייל ס'האט דאך רעדלעך. ס'האט דאך רעדלעך, יא. מען האט א נאמען און אלעס קלאפט. אה! Okay כ'האב נישט געוואלט פרעגן, כ'האב מורא געהאט צו פרעגן. יא. ברוך השם. סענדער איך קען אביסל אריינקוקן אין דעם truck? כ'ווייס נישט צו כ'וועל עפעס כאפן sure זייער וואס גערן דא לאמיר טוט דיך זיך. ווייזן זאלסט פארשטיין וואס דו זעסט. Sorry פאר די ס'איז אנגעלייגט וועגן צווישן. קודם א רגע פאר פאר מ'גייט ווייטער איך האב ליב צו זאגן די נומער nine zero eight nine zero eight אזוי אפגעהאקט ווען מען עפנט די טיר דא יעצט זעט מען די גאנצע נומבער דא אז four seven three seven מענטשן פאר ווער ס'איז שווער ס'איז nine zero eight ninety tires. אה okay nice so לאמיר געבן א קוק. So קודם דאס איז די פשוטע זאך דאס איז די מאשין צו טוישן די tires אראפצונעמען די tires פון די rim. זאג מיר, דו קויפט דו קויפט א פערטיגן א פערטיגן וואגן? אונז האבן גראדע אונז האבן יא גראדע אפגעקויפט איז שוין געווען זייער אסאך אריינגעלייגט אונז האבן געוויסע זאכן געטוישט אבער. ס'איז געווען, ס'איז געווען פארדעם שוין. דאס איז צו balance ן ווען מ'לייגט יעדע רעדל, א רעדל איז ווערט נישט געמאכט פונקטליך, אפילו ס'איז מיט machines און but מ'דארף balance ן א רעדל balance ן טאר מען יעדע שטיק נישט. צייט? ווען מ'לייגט א נייע רעדל, טאר מען נישט, עס שאקלט זיך עס ווען מ'פארט העכערע זאג מיר אויב speeds. פיל איך מיין רעדל ציט מער צו רעכטס אדער מער צו לינקס, וואס מיינט דאס? דאס קען, ס'קען זיין אסאך זאכן, דאס האט נישט, okay, sorry, סתם אריינגעווארפן אפאר דווקא זיין אז שאלות, ס'האט צו דער טון. אמת איז דאס איז געווען מער אזא סתם שמועס. יא, but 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 ניין ניין ניין, דאס קען. האסט דא אלע oil ן זעה איך אויך, okay I'm sorry, איך האב אריינגעהאקט, נו, וואס זאגסטו? so די רעדל אסאך מאל ווען ציט צו איין זייט איז מענטשן נאך זייער אסאך מענטשן ווען מען האט א blowout טוישט מען נאר איין רעדל but עס איז זייער א וויכטיגע זאך טאמער ביידע רעדלעך מוזן זיין האבן די זעלבע treads טאמער נישט איז די קאר זיצט נישט גראד און דאס קען אסאך מאל מאכן אז די קאר זאל ציען צו איין זייט. מען רופט ענק אמאל אויף צו חברים אויכעט? למשל איך זעה דא עפעס, דאס איז געז? gasoline? דאס איז געז, דאס איז פאר אונזער generator פאר אונזער compressor, און ס'איז ס'איז שווער ארומצואווייזן ווייל איבעראל ליגט באהאלטן נאך tools אריין אין די וואנט און יענע וואנט, איך זעה דא יעדע קליינטשיגע פלאץ קען מען זען דא נאך אזא מין נאך עפעס נאך א bottle. האבן אלע tools וואס א mechanic דארף האבן אן דעם וואס מען זאל דארפן אויסנוצן די פלאץ וואס מען דארף האבן. און but יא מען רופט אונז אונז מיין אונז זענען ביידע חברים members אויכעט מען רופט אונז אסאך מאל פאר advice נישט נאר פון לינדען נישט נאר פון בארא פארק ווי איך פארשטיי די entire state דאס איז entire מיינט איבעראל גייט עס איז דאס מאכט sense אדער? entire state אונז האבן גענומען די ווארט so דאס איז געווען זיין idea ווי איך האב געזאגט פריער ער האט גענומען די ווארט interstate און ער האט אין ענגליש זאגט מען א play on the words אז ער האט אריינגעלייגט אז ס'זאל די ווארט tire. סענדער און יאסי, און ס'איז דאס א קורצע אינטערוויו, אבער איך invite ענק פאר א לענגערע. אפשר קומען ווייטער. איך וויל אים נאר לאזן צוענדיגן, ווייל איך וויל ענדיגן די קאר. יא, עטס האטס ביזנעס. יא. עטס איז נאך שייך צו צוענדיגן, ס'איז דא עפעס וואס, וואס האסטו געזאגט דארף מען וויסן לאמיר זאגן פאר ווינטער, יעצט איז דאך ווינטער, מען דארף אכט געבן אויף די שניי, צו מען זאל נישט אריינפאלן ארויספארן, געב איין טיפ. snow tires איבעראל געווענליך איז בעסער צו פארן אין די ווינטער מיט ווען מען האט עס, ווייל אונז האבן דאך נישט אזא אזוי סאך ווינטער די יאר גראדע זעט אויס גראדע איז שוין יא געווען upstate אפילו אין מאנסי אפילו upstate מענטשן וואס פארן כסדר אסאך פון פון בארא פארק צו מאנסי צו ארבעטן איז גאנץ קען עס זיין א וויכטיגע זאך ס'איז ס'העלפט איך האב מענטשן וואס זאגן מיך ארויף לייג snow tires זיי זאגן אפילו עס איז נישט דא קישניי דאס זיי פילן די difference אין די ווינטער ווי זיי פארן זיי זענען בעל הבית אויפן road. דאס קען מען האבן snow tires קען מען האבן א גאנץ יאר? snow tires קענסטו נישט האבן א גאנץ יאר, ניין, מען דארף עס טוישן seasonally, אונז האבן מיר גראדע, אונז פאקן מיר אוועק storage, טאמער די, איינער וואס וואוינט אין בארא פארק און האט נישט ווי צו האלטן די רעדל, האט נישט קיין גאראדזש, האט נישט קיין basement, האט נישט קיין עקסטערע פלאץ, אונז נעמען עס צו אונז, אונז label ן יעדע רעדל פאר וועמען ס'באלאנגט צו, עס זיצט אין א גאראדזש א גאנצע יאר, און יעדע season קומען אונז אונז טוישן מיר עס אויף. איז אינטערעסאנט, אינטערעסאנט, זעסט כ'האב נישט, אונז וואוינענדיג אין ברוקלין האב איך געטראכט פון די, פון די זאך אז מ'דארף, אבער ס'איז, again, ס'איז זייער א גוטע זאך, but again, ס'איז נישט קיין invincible, מ'איז נישט, מיינט דו גייסט, ס'מיינט נישט אז דו גייסט נישט קענען קראכן מיט דעם, ס'איז, מ'דארף נאך אלץ זייער אבאכט געבן ווען מ'פארט מיט דעם, ס'איז נישט. כל הדרכים בחזקת סכנה איז, גייט נאך אלץ אן. לאמיך נאך איינמאל זאגן דיין number דא. nine zero eight nine zero eight four seven three seven. און דא איז שוין אביסעלע טונקל יעצט, אבער מ'האט געזען דא פריער האב איך אויסגערעכנט אלע זאכן וואס מ'האט, בקיצור אלעס וואס ס'פעלט אויס זענט איר דא. ס'דא אמאל א צייט ווי דארפסט צו איינעם אריינרופן אין shop? אונז האבן געהאט שוין איין vehicle, נישט איין, מער ווי איינס, but ס'קען נעמען א דזשאב פון מער פון צוויי טעג, so אונז try ען מיר עס געווענליך אריינצולייגן אדער אין א driveway, ביי איינעם אין א driveway קען מען עס טון און זיצן אין א קאר קען זיצן אביסל לענגער, אויפן גאס try ען מיר אונז עס נישט צו טון, על כל פנים עס איז נישט צו זיצן אין אבער קאר רוב פאר צוויי זאכן טעג, קענט עטס טון פונעם רוב truck. זאכן איז within a few hours, פון די truck. וואס מ'האט געזאגט פאר די customers ס'דארף זיצן איבערנאכט but אלעס איז פון די גאס אונז קיינמאל נישט נעמט עס קיינמאל נישט אריין אין א shop. שכוח פארן געבן די פאר מינוט, I appreciate that, און זאלסט האבן הצלחה גרינגערהייט. אמן, הצלחה. MedRite אין לינדען איז א הערליכע urgent care facility און זיי האבן פיינע services צוגעשטעלט פארן ציבור, און שלומי מילער מיין ידיד גייט מיר ארומווייזן וואס איז דא אלץ, וואס קען מען זען דא, וואס קען מען באקומען. אפן יעדן טאג, ערב שבת ביז פינעווע, מוצאי שבת פון זיבן ביז 12, דא דא די number, אה א גרינגע number. האלא שלומי. שלום עליכם רבי יואליש, וואס טוט זיך? הודי להשם. וואס מאכסטו? ברוך השם, שלום עליכם. thank you פארן אויפנעמען. קודם אפשר א coffee קען איבערגעבן? אה, שיינע זאך, קוק אן דאס שטעלט מען אויך צו דא? anything. nice. אבער לאמיר קודם זען וואס טוט זיך אינעווענדיג. alright רבי יואליש, לאמיר דיך ארומווייזן אביסל briefly, so דאס איז די nurses station. האסט זיי פארטריבן וועגן מיר? איך האף אז נישט. ניין, זיי זענען busy מיט patients ברוך השם. okay. דאס איז איינע פון אונזערע exam rooms, לאמיר דיך ארום ווייזן. לאמיר דיך ווייזן, דאס איז אונזער lab דא, ווי אונז run ען אלע אונזער tests, blood work, UAs, rapid strep, אונזער rapid test, און לאמיר דיך ווייזן וואס די room איז. טאמער איינער האט א driver אדער machine operator that might be under the influence און וויל אים שנעל טעסטן פאר אלקאהאל, האבן אונז א breath alcohol test דא, דאס נעמט בערך צוויי מינוט, און we'll know if he is positive or negative, און נאך א זייער זאך וואס האבן, דאס איז א special א drug reader די מאשין, ס'איז מ'טעסט פאר צען מינע drugs, א ten panel, מ'לייגט דא אריין די urine, within five minutes האסטו results טאמער דיין ארבעט איז positive or negative. יא, און אז ער דרייווט אדער ער נוצט machinery ווילסטו נישט ער זאל. יא. טאם יא. okay לאמיר דיך ארייננעמען דא אין די conference room אזוי איז אביסל רואיגער צו רעדן. און so נאכאמאל דאס איז ווי אונז האלטן די monthly trainings פאר אונזער ארבעטער just to make sure that they're always up to date מיט אלעס און trained to the צו די בעסטע levels, און נאך א זאך וואס איך וויל דיך דא ווייזן איז, זעסט א קליינע corner setup, זייער שיין, ס'דא מענטשן וואס דארפן צוקומען צו monthly infusions, so אדער קענען זיי גיין צו שפיטאל, אדער קענען זיי גיין צו אן infusion center, which ביידע פון זיי זענען נישט אזוי בא'טעמ'ט. אדער איז דא א דריטע option, קומען דא צו MedRite Roselle, און זייער דאקטער קען prescribe ן די infusion עס דא צו געטון ווערן, זיי האבן א special trained nurse וואס קומט דא אראפ, זי זיצט דא, זי געבט פאר די patient די infusion, patient's family member קען דא זיצן שטיל, טאמער די patient דארף אביסל רואיגקייט קען מען פארמאכן די light, קען כאפן א דרימל. okay שלומי, אונז זעצט מיר זיך יעצט אראפ, אונז גיימיר האבן אביסל א שמועס איבער urgent care בכלליות, און פארשטייט זיך הערן וואס MedRite האט צו די צוצולייגן צו דעם, און עס איז זייער א הערליכע שיינע facility. דערצייל מיר וואס איז א חילוק צווישן, ס'איז דא primary care, urgent care, health centers, וואס זענען די חילוקים צווישן די זאכן? okay so לאמיר לאמיר דאס צונעמען. primary care, רוב מענטשן וואס גייען צו א primary care איז either פאר די yearly checkup, א yearly visit, אדער איז עס ווייל זיי האבן א chronic condition וואס דאס מיינט illnesses וואס זענען long lasting, זיי דארפן constant follow up, זיי דארפן איינער זאל keep ן א חשבון פון אלע זייער medical records, גייען זיי צו primary care. Urgent care, לאמיר רעדן א מינוט, פארוואס זאל איינער נישט גיין צו די emergency room טאמער עפעס געשען צו זיי? so ס'איז דא אפאר reasons. Number one, emergency room די hospital bill וועט זיין סתם triple פון וואס די urgent care וואלט דיך געטשארדזשט, איך רעד ווען דו האסט נישט קיין אינשורענס, און second of all, which איז probably די main זאך, איז customer service. די customer service וועל געבן אין urgent care, און specifically אין MedRite, העסט נישט באקומען אין קיין האספיטאל, און ס'מיינט די shortest wait time, doctors and nurses going out of the way for you, און כ'וועל דיך באלד ווייזן א special kids section וואס מ'האט געבויעט די קינדער זאלן קענען שפילן, דאס אלץ האסטו נישט אין א האספיטאל. Now, א urgent care קען treat basically everything that's non life threatening, whether א מענטש פילט זיך נישט גוט, ער איז sick, אפילו טאמער איז אזוי קראנק אז ער דארף האבן IV, we do this here also. טאמער א מענטש האט זיך צושיטן or א injury ער דארף האבן stitches, מען טוט stitches דא אויכעט, ער איז געפאלן ער וויל וויסן טאמער צובראכן א האנט א פיס אונז האבן א beautiful x-ray machine און מען קען מען קען אפילו געבן א brace א cast נאכדעם, so אלעס דאס קען געטון ווערן דא און usually אין under forty five minutes and he can continue on with his day. ס'הייסט forty five minutes איז נישט קיין רעגולער זאך אפילו ווען ס'איז דא א specialty זאך? אפילו ווען ס'איז א specialty אונז האבן א record almost all our visits are under forty five minutes. Now האסט געפרעגט וועגן health centers, health centers usually האבן א bunch פון specialists אין זייער network און דאס איז עפעס וואס אונז ארבעטן אויף אויכעט, מ'האלט נאכנישט דארטן but eventually we'll be there, און פארשטייט זיך מ'וועט דיך אראפרופן נאכאמאל פאר נאך א ווידיאו. אוודאי. Okay לאמיר דיך ארומווייזן נאך צוויי זאכן ווייל ס'ווערט אביסל שפעט. סאו האבן גערעדט וועגן. מה דאס א ריזיגע הערליכע facility דאס. זייער א זייער א state of the art facility. איך האב מורא אז זענטס גרייט שוין פאר ווען ס'וועט וואוינען דא א טויזענט צוויי טויזענט משפחות. קען דאס אלץ handle ען. So צוויי זאכן וואלט איך געוואלט ווייזן, איינס איז די עקסטער room און איינס מ'האט גערעדט וועגן stitches. So דאס איז א special room, special exam chair, וואס ווען ס'קומט צו מאכן stitches, אסאך מאל קען די קען די שניט זיין אין א זייער awkward פלאץ, so מיט דער exam chair מ'קען עס מ'קען עס דרייען אלע positions, דו האסט די controls, האסט א special light, און און אסאך מאל ווען ס'קומט צו מאכן stitches אויפן פנים, ווייל איך וויל נישט עס זאל בלייבן א mark, האסטו א special magnifying glass מיט א light וואס שיינט דערויף, אזוי זעסטו פונקטליך ווען דו ארבעטסט אונטער ווי דו ביסט, וואס דו טוסט, און ברוך השם אונז האבן זייער happy customers וואס זענען דא געקומען פאר stitches. יעצט לאמיך נעמען צו אונזער x-ray room just so מען זעט וואס מען האט דא. so איך בין נישט קיין x-ray tech, איך קען מיך נישט אזוי אויס מיט x-ray, but any מענטש וואס קען אביסל x-ray און די דאקטוירים זאגן אז דאס איז, איך ווייס אז דאס איז פון די most expensive machines, but זיי זאגן אז דאס איז פון די בעסטע מאשינען, די קלארסטע imaging, ס'איז שנעל, און ברוך השם דאס איז וואס עס האמיר דא. אונז, איך קען אויך נישט קיין סאך זיך אויס אין די מאשין, חוץ אז זעמיר שוין געווען דא דארטן מאכן אן x-ray, און דא די שטייעדיגע x-ray מאשין זעט אויס. so יא, יעצט וואס פאר אן adult דארף just א chest x-ray instead פון אים אראפלייגן דא אויפן טיש מאכט מען עס דארטן. so איין זאך וואס האבן גערעדט איז אז אויב איינער האט א fracture צו וואס און ער דארף האבן א cast אדער temporary splinting till די follow up מיט orthopedic דעמאלטס וויל איך סתם ווייזן דאס איז דאס איז אלעס וואס האבן אונז קען דיר provide ן. דאס איז גוט דאס איז גוט דאס פעלט אויס גוטע סערוויס איז די וויכטיגסטע פון אלעם. That's it. לאמיר געבן א ווייז שנעל וואס טוט זיך דא, so אונז supply ען nebulizers, דאס איז דאס איז עכט פאר real fractures, טאמער ס'איז א special ס'איז א special brace דאס, אסאך מאל ווען מ'האט דאס דארף מען בכלל נישט באקומען קיין cast נאכדעם, האסט אלע מיני boots, האסט slings, האסט braces, און אויך crutches דארטן טאמער מ'דארף supply ען. אז מ'דארף א wheelchair? מ'דארף א wheelchair דאס האבן אונז נאכנישט, but כ'בין זיכער מ'קען העלפן די patient באקומען איינס. אהא. האסט גערעדט וועגן א kids station פריער, איך וויל דיך שנעל ווייזן, דאס איז די נייע kids section וואס האבן באקומען, קינדער זענען זיך מחיה דערמיט, און דא וועט שוין גיין באקומען נאך זאכן פאר די קינדער צו קענען שפילן ווען זיי זיצן דא, און דא איז books ווי מ'קען זיי ליינען, מ'איז גע focus ט אסאך צו באקומען אידישע books דא, צו service ן חסידישע עולם. אמאל האט מען עס געוואוסט פון די Curious George, פון די Cat in the Hat, Doctor Seuss, יעצט האט מען שוין היימישע אידישע ביכער. That's it. און אויך design special מיט wallpaper וואס איז more kid friendly פאר די area דא. איין זאך דארף מען נאך צולייגן, די ווי וועלכע לאנד איז וואס. אז איך פרעג דיר וועלכע לאנד אין אפריקע איז, איך מיין די קינדער זאלן קענען אריינשרייבן דא וואס. אה, nice. זייער שיין, זייער שיין. שלומי, אמת, וואס מ'זאגט ס'קומט נאך עפעס א section האבן מיר גערעדט. ס'קומט נאך נאך עפעס א section, איך קען דאך ארייננעמען, ס'איז נאכנישט fully גרייט, איך מיין מ'זאל בעסער א complete ע זאך און צוריק קומען נאכדעם. Thank you so much. יואליש, was a pleasure, שכוח באמת פאר אראפקומען. Really appreciate דיין צייט, איך וועל דיר לאזן גיין, נאר איין זאך, וואס איז די number? כ'מיין די אדרעס ווייסט, ווי זאגט די אדרעס אויך? זאג די אדרעס, שוין. די אדרעס איז five eight zero five eighty Raritan Road, Roselle ניו דזשערסי, און די number איז nine zero eight two two four thirty three thirty three. Beautiful. זאלסט האבן הצלחה. ברוך אברהם, קודם א יישר כח פארן מיר ארומנעמען דא אזוי שיין כמעט א גאנצן טאג, כמעט זאג איך, ס'איז עכט א גאנצן טאג, אבער ס'געווען צוויי דריי פלעצער האב איך געמאכט א, האב איך מיר ארויסגעכאפט מאכן א באזוך אין פארשידענע ביזנעסער, אבער איך וויל יעצט אנהייבן פון אלף, ווי און וויאזוי איז די גאנצע לינדען נולד געווארן? אה. So גראדע ס'איז perfect timing אז דו ביסט דא יעצט, ביסט יעצט געקומען די וואך, ווייל ווייל די פארגאנגענע שבת, אויב איך מאך נישט קיין טעות, איז פונקטליך זיבן יאר פון ווען ס'איז געווען די ערשטע מאל מנין דא שבת. So דאס מיינט דאס מיינט נאכנישט ס'האט געוואוינט דא מנין, דאס מיינט אז מנין שבת. ס'איז געווען דא לאמיר זאגן פיר אדער פינף מענטשן, און מ'האט יעדער געברענגט געסט איז געווען מנין. So מענטשן האבן זיך אריינגעצויגן, וויאזוי האבן די ערשטע פיר פון אלעמאל זאגט מען ס'מוז וואוינען אזויפיל מענטשן, אזויפיל מענטשן, מ'קען נישט אנהייבן ווען ס'איז נישט דא אונטער הונדערט צוויי דריי פינף צען טויזנט. די מענטשן וואס זאגן איך קום נאר ווען ס'עט זיין א געוויסע סכום מענטשן גייען קיינמאל נישט קומען, ווייל ווען מ'קומט אן דעמאלטס וועלן זיי טרעפן א צווייטע תירוץ, איך בין איך האב דא גע move ט יא נו. בערך ס'ווערט באלד זעקס יאר צוריק, איך בין געווען פון די ערשטע דרייסיג תושבים, איך בין געווען number twenty seven אדער twenty eight, דעמאלטס ווען מ'האט נאך געציילט יעדע תושב וואס איז געקומען, און און איך גיי נישט לייקענען ס'איז געווען א struggle, און אין געוויסע aspects איז נאך אלץ דא זאכן וואס מ'קען נאך אלץ מוסיף זיין. אבער אלץ קען מען מוסיף זיין. אבער אבער די די געשמאקייט און די רואיגקייט פון די פלאץ איז עולה על כולנה, קיינער האט נישט קיין חרטה, נישט מיך, נישט מיין ווייב, נישט מיינע קינדער, די ממש די ס'איז א מחיה, ס'איז ס'איז ס'האט א certain חן, די שטאט האט א חן, די שטאט רעדט, און און דאס וויל איך, דאס איז די message וואס איך וויל זאגן. יא, לאמיר עפעס פרעגן, ס'איז דא איין ווארט, וואס זאגסטו צו דעם? ס'איז דא. ס'איז דא א מענטש וואס וויל עפעס, ער וויל אנקומען, ער וויל האבן מנוחת הנפש, ער וויל קענען cover ן rent אדער האבן א אייגענע הייזקע אויף די אייגענע נאמען געהעריג, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס וויל האבן תירוצים. תירוצים איז דא א גאנצע book, און אויב ס'איז געענדיגט דעם book איז דא א גאנצע שס. די שאלה צו דו ווילסט עס צו נישט. סאו וואס איך זאג פאר מענטשן אלעמאל, מענטשן פרעגן, לינדען איז די solution פאר כלל ישראל? די תירוץ איז, ס'איז דא אסאך options out there, ס'איז נישט א competition, סטעטן איילענד, לעיקוואוד, מאנסי, אלעס איז כולם אהובים כולם ברורים, יעדער האט מעלות און חסרונות, און א מענטש, יעדער מענטש האט א אנדערע תכונת הנפש, לינדען איז געמאכט פאר certain מענטשן וואס זיי ציט די פלאץ, so א מענטש וואס ווייסט נישט וואס וואס גייט פאר, זאג איך קום פאר א שבת, פאר א weekend, ס'דארף נישט זיין דווקא אויף אויס צו קויפן א הויז, קום פאר א weekend, spend spend מיט די משפחה א שבת דא, א vacation, עס זען די פלאץ רעדט צו דיר, די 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 קהילות וואס זענען דא, די די מינע מענטשן וואס זענען דא, דו זעסט ס'רעדט צו דיר, ס'ציט דיך, ווייסטו אז דאס איז די פלאץ פאר דיר. און דאס איז אויך א נקודה וואס איך וויל אויסשמועסן. אבער די זאך פון קומען איז זייער א וויכטיגע עצה, נישט נאר דא, יעדע געגנט ווי דו גייסט, שמעק עס אויס, געב א קוק, גיי אריין, די, איך זאג זייער אסאך, איינע פון די זאכן וואס איז רעגט מיך אסאך מאל אויף, נישט רעגט מיך אויף, ס'איז א מציאות, איך בין אויך אביסל אזוי געווען, איך האב געארבעט דערויף, אונז האבן נישט קיין סאך צייט, אונז לעבן מיר 152 יאר, בעזר השם געזונטערהייט, אבער אבער אז דו זיין פארנומען א גאנץ לעבן מיט טראכטן, ארויף אראפ, יא decide ן, נישט decide ן, מאך אפ! וועלכע decision דו וועסט מאכן גייסטו אנקומען בעסער ווי נישט מאכן. א non decision איז די שווערסטע זאך. ס'דא מענטשן וואס גראדע וואס זיי זענען זייער גוט געאייגנט, זיי האבן ליב, זיי האבן געמאכט א decision נישט צו decide ן. אבער אונז רעדט דאך נישט פון דעם, רעדט מען פון קלוגע אידן וואס ווילן אויסנוצן די צייט נישט צו טראכטן און איבערפרעגן און נאכאמאל טראכטן און נאכאמאל פרעגן אפשר דער האט גע. זיי זוכן אפשר קען מען הערן עפעס א ווארט וואס איז נישט אזוי גוט. דו ווייסט, איך קען א מענטש וואס איז געגאנגען אין upstate און ער האט געזוכט א גוטן פלאץ, ס'האט געקאסט דעמאלטס פיאסטערס, היינט איז עס מער אין די רעיט אין די numbers פון די seven digits. ער האט עס געקענט האבן, ער איז נאר געווען פארנומען non stop איבערפרעגן נאכאמאל איבערפרעגן אפשר יא א גוטע געגנט, ס'גייט זיך יא אויסארבעטן, ווייסט רוב אידן וואס וואוינען דארט יעצט? א שטאט! די זעלבע זאך איז ביי לינדען, די זעלבע זאך איז ביי דזשערזי סיטי, די זעלבע זאך איז סיי ווי דו גייסט און דו ווילסט האבן. יעצט לאמיר צוריק, אונז זעמיר דאך אבער אין לינדען יעצט, so לאמיר focus ן אויף לינדען. יא, so גראדע, דו רעדסט וועגן undecided מענטשן, נאך א זאך וואס איך זאג אסאך מאל פאר מענטשן, מענטשן וואס זענען undecided, זיי קענען נישט מחליט זיין צו יא צו ניין. דא מעג מען מאכן א רעכטס נאכן stop? יא, דא אין ניו דזשערסי מעג מען מאכן א רעכטס ביי א רויט light. כ'מיין אין ניו יארק אויכעט אויסער אויסער ניו יארק סיטי, correct. אדער אין פלעצער ווי ס'דא שטייט קלאר אז מ'טאר נישט. וואס איך וויל זאגן איז אזוי, יעדע מענטש האט א מורה דרך צו א רב צו א, האסט ספיקות רעד דיך דורך מיט דיין רב און און גיי דורך אלע זאכן, דאס איז אויך א וויכטיגע זאך, משפחה קען ארויסהעלפן. און וואס איך וויל אויך ארויסברענגען איז, אין אדם מעיד על עצמו, but אסאך מאל מענטשן האבן מורא פון פון א broker, ער גייט מיר ארייננארן, ער גייט מיר זאגן די אמת, ער גייט נישט. איך פרוביר ווי ווייט מעגליך, אזוי בין איך אויפגעצויגן אינדערהיים ביי מיין טאטע, וואס גראדע איך האב נאכנישט גע mention ט אין די גאנצע ווידיאו ווער מיין טאטע איז. איך הייס איך הייס ברוך אברהם האלפערן, בן הרב הגאון רבי שלום יוסף האלפערן, ראדאמישלער רב פון בארא פארק, א אייניקל פון רבי חנא האלפערן, און ביי אונז, מיין טאטע, מיין זיידע, די נאמען האב איך שוין געזען. אונז זעמער אויפגעוואקסן מיט די מידת האמת, so ווי ווייט מעגליך באגלייט איך א מענטש מיט די ריינע אמת, איך זאג די מעלות די חסרונות, און שמועס דורך אלע צדדים, איך זוך דיך נישט אריינצונארן אין א deal, פרנסה איז באשערט פון הימל, און איך, מען גייט נישט אריינגיין אין א deal ביז ווילאנג ביסט הונדרעט פראצענט comfortable. און איך מוז צולייגן איין וויכטיגע זאך וואס דו האסט מיר גע mention ט אזוי האלבוועגס איינגעשלינגען, ווייל אונז האבן דורכגערעדט וועגן, אונז האבן געקוקט אביסל אויף די map, אנהייב אנהייב, האסטו מיר געזאגט אז דו ווילסט מענטשן זאלן וויסן וואס זיי קויפן, איך האב זייער הנאה געהאט דערפון, ווייל איך האב געהאלטן, און נישט נאר דאס, עס טוט אויך אדרבה, אה! לאמיר דיר ווייזן די map. so איך האב דא געמאכט א שטיקל בראשור, דא האב איך אפגעשריבן אה, דאס יא יא, דעם האסטו דא האסטו מיר עס געוויזן. האב איך געזען אז דו ווילסט אז דער וואס קויפט זאל וויסן וואס טוט זיך ביים קויפן א הויז, נישט דווקא וואס האט א שייכות מיט דיר אדער מיט לינדען, overall וואס דארף מען וויסן, so דאס איז אינטערעסאנטע זאכן, דאס אין אמת דארף מען האבן א באזונדערע שמועס וועגן דעם, איך וועל מוזן מאכן א עקסטערע שמועס אויב אדער ווייזן. דא האמער א map פונעם געגנט, די אלע רויטע dots זענען שילן אדער שילן וואס האלטן מיטן ווערן געבויט. קיין עין הרע וואס טוט זיך דא? שבת האמער דא זעכצן בתי מדרשים. און קוק אהער, ס'איז דא ברסלב, ס'איז דא בעלז, האסט וויזשניץ, האסט פאפא, סאטמאר, דאס איז קאסן, וואס קאסן רבי איז געווען די מייסד העיר, און ברם יזכר לטוב אלע ארבעט וואס ער האט אריינגעלייגט, ס'איז דא דא ראחמיסטריווקא, ס'איז דא צוויי ראחמיסטריווקס, און צושפרייט און צוזייט. ס'איז דא פון אלעם. און ס'איז דא געשעפטן. און מ'קען האבן נאך. אוודאי אזוי, איז דא דא געשעפטן, און געשעפטן האלטן אין איין צוקומען, and there's room to grow, דא האסטו פאפעדעלע מיט די pizza store מיט די גראסערי, און איך וויל זאגן, דאס איז א אלטע map, מען האלט עס אינמיטן update ן. אלט מיינט א יאר. יא, אלע זאכן טוישן זיך דא אין א יאר געוואלדיג, און לינדען איז נישט נאר לינדען, לינדען צושפרייט זיך שוין אויף ראזעל, ראוועי, די ארומיגע געגנטער ווי ס'איז אביסל ביליגער, און ס'איז נישט א אנדערע שטאט, ס'איז אלעס חלק, אלעס רופט מען לינדען, ס'איז נאר דו cross ט די גאס טוישט זיך עס א אנדערע א אנדערע. יא, האט מיר פריער געקוקט און האב געהאט א שמועס מיט מיט הרב ר' חיים, וואס איך דארף נאך ממשיך זיין מיט אים, איז האט ער מיר געוויזן וויאזוי לינדען איז אויסגעשטעלט, ס'שטעקט זיך ארויס אזוי ווי א שטיקל, און דאס איז ממש לעבן ראוועי. so ס'איז דא ס'איז דא אסאך וואס צו זען דא, און וואס איז שייך צו זאגן, איך זעה ס'איז דא נאך דארט, וואס איז קלארק? קלארק איז אויך א הערליכע געגנט, אויך איז צמח ונראה, דאס איז לינדען, און פון איין זייט איז ראזעל, פון איין זייט איז ראוועי מיט קלארק, יא אבער מ'קען דא cross ן די טייכל, דא וואוינען אויך אפאר אידן, ס'איז א הערליכע געגנט, ס'איז מער א upper class געגנט מיט שענערע. אלעס איז אלעס איז. ווייסט אז אידן זענען כמעט פון די איינציגע וואס וואוינען ארעמע רייכע אלעס אויף איין טיש, פארברענגט מען מ'עסט דעם זעלבן קוגל שבת און קידוש. 100% לינדען והגלילות פון day one ציט נאר חשוב'ע אינגעלייט, ווען איך זאג נאר מיין איך צו זאגן אז די אוויר איז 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 מער פון א חשוב'ע סביבה, ס'איז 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 מענטשן מיינען אמאל ס'איז דא שוואכערע עלעמענטן דאס, כ'וויל נישט אריינגיין but ס'איז באמת באמת וואוילע חשוב'ע אינגעלייט, פרומע אינגעלייט, בני תורה, ס'איז דא א כולל, ס'איז דא אינגעלייט וואס זיצן און לערנען, אפילו די וואס אזוי ווי מיך, מ'גייט על המחיה ועל הכלכלה, די קביעות עתים מיט מיט שיעורים מיט אלע גוטע זאכן דא צוגעשטעלט, און די ס'איז נישט פשט אינדרויסן פון געגנט איז אנדערע מין clientele, ס'איז אלעס די זעלבע מינע מענטשן, נאר אינדרויסן פון געגנט איז פשוט דא מער options, ביליגער, גרעסער, פארשידענס, but ס'איז אלעס איין community, איין לינדען, און מען share ט צוזאמען שמחות און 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 חסד און טובות און אלע, ס'איז געוואלדיג. ר' ברוך אברהם, איך קען דיר אזויפיל זאגן, קודם א השקעה, דו האסט מיר, דו האסט געמאכט דא א סופער סופער דזשאב, אויב מאכסטו נאר האלב פון וואס דו האסט מיר ארום געוויזן, איך מיין אונז ווייס מען דאך, איך קען נישט אלעס דא זאגן ווייל ס'איז געווען אסאך אריינצוכאפן אין איין טאג, האסט געמאכט א, דו האסט מיר גע guide ט און ס'איז געפארן ווי א זייגער, פארשטייט זיך אז א טאג איז נאר limited, אונז האבן פריער גערעדט אז undecided איז נישט קיין option ווייל ס'איז פשוט נישטא קיין צייט. איז אפילו אונז האבן שוין יא decided איז נאך אלץ געבליבן אויב guide סטו דיינע מענטשן צו קויפן א הייזקע צו סיי וועלכע זאך אין real estate נאר האלב אזויפיל וויפיל דו האסט מיר געהאלפן, א זאך וואס דו ס'איז נישט דעמאלטס איז מען אין גוטע הענט. נאר האלב זאג איך. איך גלייב. אז א customer וואס די איך איך בין איך בין דיר דא אנגעקומען אז איך וויל זאלסט מיר ווייזן אביסל ווייל פארשטייט זיך אונז האבן אלע אינטערעסע איך האב ס'איז קלאר אז די פלעצער ווי אידן וואוינען ס'איז ממש א ווייטאג אז מען זיצט אריין איך איך בין אביסל אויך פון זיי ברוך השם יעדער האט זיך זיין מצב יעדער האט זיך זיין תירוץ פארוואס ער וויל נישט ארויסגיין ברוך השם איך האב א הייזקע איך האב געצאלט ווייניגער וויפיל מען צאלט היינט אין לינדען אבער די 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 רחבות, געשמאק, אפילו ווען עס האט א קליינע גארטן, מען רעדט דא פון private הייזער. private detached full private הייזער ס'איז. דו האסט נישט מיט דיין שכן אז דו לאזט רינען די וואסער דארפסט יעדעס האסט אים בעטן ער זאל דיך באצאלן צו ער וויל יא צו ער וויל נישט, דא איז דא די issue יענע issue, אגב איין זאך וואס איך האב נישט געפרעגט טאקע אין די הויז, איך האב דערמאנט יעצט, ס'איז דא עפעס home owners association איז דא דא? דאס איז נוגע דא? ס'איז נישט דא דא. נישט פאר פריוואטע הייזער ניין. ס'איז מער אזא community based זאך. ס'איז ממש 660 אלפים א הויז, און מסתמא דא ביליגער, מסתמא דא טייערער. ס'איז דא ביליגער און ס'איז דא טייערער. אונז זעמיר צוריק מיט מיין נייעם ידיד ר' חיים. so, לינדען ארבעט איך ממש next door. איך האב דארטן געזען אז ס'איז דא איין גאס הייסט עס אזוי, כ'מיין מ'קען מיט איין פיס שטיין אין ראווע און איין פיס אין לינדען. ממש אזוי. ממש אזוי. ס'דא, קוק עס אן, wow. דאס איז א הערליכע הייזקע דא. דא איז א פלאץ ווי מענטשן קענען קומען, מ'האט א שמחה, קען קומען צו גאסט דא. basically יא, מ'דינגט עס ארויס. ס'איז דא אזא פייערל, okay ס'איז נישט אנגעצינדן יעצט. שיין, גרויס, ברייט, לעכטיג, קוק אן. איז איז קען מען דאס דינגען אויכעט אויסער שמחות? יא יא. קען עס דינגען any time, any time וויל ער ארויסקומען. ס'איז געווען צו דיין question אז אז ווי מענטשן קענען לייגן אנדערע זייערע געסט איז דאס די פלאץ, אז איינער וויל סתם אזוי פארוואס נישט? די ערשטע שטאק דא די קאך מיט די dinette dining room, דאס כיסא דא דארט, לאמיר זען א רגע דא, וואס איז דא? דא איז נאך אזוי ווי אזא guest suite מיט נאך א toilet. יא. שיין. יעצט לאמיר זען וואס טוט זיך אויבן. okay וואס? primary איז דא דא צוויי שטאק? יא. דריי שטאק מיינט עס. ס'איז plus די יענע floor יא. beautiful הערליכע הויז. אגב ווי ווייט איז דאס פון די גראסערי? ווייסטו אה, דאס איז ממש אין די געגנט, I mean צו פארן איז עס צוויי מינוט, walk ן אפשר 15 פרויען walk ן כסדר פון דא. אה, פון עירוב בכלל, יא. יא, I mean וואס איז, די עירוב איז אפילו דא, ס'איז די זעלבע עירוב ווי לינדען. דאס איז א walk-in closet, דאס איז מיין איך א גאנצע הויז אין וויליאמסבורג, א מינוט לאמיר זען, מאכסט א joke, איך מאך נאכנישט אזא walk-in closet, נישט געזען דא. יא. אינטערעסאנט. וואס טוט זיך דא? וואס איז יענץ? א בית הכסא יענץ? נאך א וויליאמסבורגע דירה I guess. יא! קוק עס אן. הרחבה, דאס זעט אויס ווי א master bedroom. דאס איז עס? Yep, yep. און די lights, נאך א צימער. די lights אביסל דא. נאך א צימער, נאך א בית הכסא. הו! דאס sound ווי עפעס א כשר'ע בית הכסא. א כשר'ע, יא. צוויי sinks. וואס צימער איז דא? וואס גייט פאר דא? א גאנצן פאלאץ האסטו מיר געברענגט. און דאס איז נאר די צווייטע שטאק, okay? Okay, אבער דא טוט זיך. דא האסטו די top floor. דא יעצט קען מען נישט גארנישט זען פון דא. אוי, דאס sound ווי א dormitory דא. אדער אפשר ווען די רב אדער רבי מאכט א שמחה. ס'איז נישט דווקא פאר די רב אדער די רבי מאכט א שמחה, ס'איז ווען ס'איז דא א שמחה געווענדליך מענטשן קומען און אסאך מאל מענער, נאר מענער ווען ס'איז א קידוש. איך טראכט פונקט וואס טוט זיך ווען דו ברענגסט אהער אזויפיל קינדער דא. שלאפן וועט מען נישט, כ'ווייס נישט וואס יא. קוק עס אן. סא בית הכסא נאר איינס פון די זיבן בעטן. קוק עס אן. יעצט לאמיר דיך פרעגן עפעס. נו? דאס אזא מין הויז, כ'ווייס נישט צו ס'שטייט צו פארקויפן צו נישט, אבער ס'איז דא אזא זאך וואס מ'קען, דאס איז א typical Rahway הויז, ס'איז מער פאר די שענערע, ניין ניין, actually ס'איז ס'איז א typical, obviously אויב א הויז איז נישט געבויט געווארן identical איז עס נישט די זעלבע, but אין terms of typical יא, ס'איז א typical הויז אין Rahway, ס'איז actually דא א הויז פאר sale ממש next door וואס איז אויך similar צו דעם. טאקע? יא. די, מ'קען, איך קען אהינגיין? איך גיי דארפן רופן די broker פאר עס, כ'ווייס נישט. נו? ס'איז א אידישע broker but. געגאנגען. איך האב נישט קיין פאר דיר, פאר דעם. פארן אנווייזן דעם הויז און פארן פריער זיין דארטן אין בית מדרש. כ'האף מ'האט אלעס גע cover ט. דארטן איז די הויז וואס עס האמיר יעצט באזוכט ווי ר' חיים האט מיר ארום געוויזן. ר' חיים, יא. דאס איז די הויז וואס אונז רעדן מיר דא, שטימט? יא, so אונז האמיר שוין דא. So דאס זעט אויס זייער אביסל אנדערש אויסגעשטעלט. גרעסער? אפשר גרעסער זעט עס אויס, אפשר ווייל איך בין נאנט זעט עס אויס גרעסער. דאס קען זיין. קוק נאר אן ווי עס איז דארט. אריינגיין אינעווייניג און געוואר ווערן. אונז האמיר שוין דא ברוך אברהם. יא. קען אים נאכנישט אזוי גוט איך זאל זען וויאזוי עס זעט אויס אין די טונקל. ברוך אברהם. וואס טוט זיך דא? דאס דאס ביסטו די broker הייסט? יא. קוק אן, עס איז טאקע טונקל, מען זעט נישט אזוי, אבער סתם צו ווייזן פארן עולם, דא שיינע בלומען דא, מיין ווען ס'איז בלומען, דא האסטו ביים ווינקל פון גאס, דארטן דא א וואלד? וואס איז דארט? ניין, א שיינע פארק מיט א pathway. Okay, דא קען מען דאך נישט זען, okay, לאמיר אריינגיין. דא האמיר אונז דעם אזא, כ'ווייס נישט וויאזוי דאס ווערט אנגערופן, porch אדער עפעס א אנדערע אייגענע נאמען. א front porch let's call it. Wow, קוק נאר אן, הערליך הערליך. So ס'איז נאכנישט דא די די טיש און די בענק. דארטן איז מסתמא נאך א porch וואס ס'זעט אויס ווי מ'לאזט נישט אריין אדער ארויס. און שיין. איך זעה מ'בויט איבער, כ'מיין מ'פיקסט צו אביסל, מ'ריפרעשט עס, שמעקט גוט. מ'ענדיגט עס יעצט, ס'איז א new construction. וואס איז דא? דאס איז א אידישע קאך? ס'איז א פסח קאך. א פסח קאך, כ'מיין א אידישע, מ'האט עס געבויט ספעציעל פאר אידן? So יא, מ'האט געבויט ספעציעל פאר אידן but נישט דורך א איד, דאס איז נישט קיין אידישע owner. ניין? ניין, דאס האט א גוי געבויט, און ס'איז דא דא אין Rahway עסקנים. ווארט א רגע, איך זעה דא צוויי sinks אויך. יא. So ס'איז געהעריגע. ס'איז אידיש געבויט, ס'איז דא דא basically עסקנים וואס זיי פרובירן צו מאכן זיכער יעדע הויז וואס ווערט געבויט דא דורך א גוי אז ס'ווערן געבויט אידיש, אזוי זאל עס קענען גיין פאר אידן, למשל ס'איז דא יעצט ס'גייט זיין available אביסל ארויפציער, דריי attached הייזער, איינס לעבן צווייטע, אזוי צו פאר דריי שוואגערס וואס ווילן ארויסקומען צוזאמען, אדער די עסקנים האלטן יעצט מיטן ארבעטן אויף א גרעסערע property וואס גייט האבן אסאך attached הייזער, ס'איז דא מענטשן וואס האבן ליב מער attached הייזער ווי אויסגעשפרייט, so גייט דאס אויך זיין צו באקומען אין Rahway, but אזוי יא, די הויז איז געווארן געבויט אידיש. דאס איז גראביש. פרישקייט פון וואס עס שמעקט דא. ברוך אברהם קען מען איבערנעמען די ווארט technically, ער איז די broker ער גייט וויסן מער פון מיר, איך ווייס עס איז פאר sale, ער ווייסט וואס די sale איז. So דאס טוט מען, איך וויל עס נישט עכט אויפמאכן but ניין ניין ניין, נאר א משהו, דא קומט א deck פארוואס האט מען עס פארוואס האט מען נישט געלאזט עפענען פארוואס? ווייל עס איז נאכנישט געלייגט, ער האט נאכנישט געלייגט דעם deck. יא יא, איך וואלט נישט געזאגט אז מען זאל דא ארויסגיין. זאל נישט ארויסצוגיין. So דא קומט אזא שיינע, מען קען זיך רואיגערהייט, ווייסט אזא יא, דא מיין קומט ווייב א קען שיינע, ארויסזיצן א porch, א סוכה. ס'נישט קיין, ניין, ווייסט א סוכה, ס'איז צו קליין, ניין? איך זאג צו קליין, קליין רעד איך פון וויליאמסבורג איז עס קליין. מ'קען מאכן די סוכה דארט, ס'איז א ריזיגע backyard, א ריזיגע לאט. לינדן איז עס קליין, אין וויליאמסבורג איז דאס ריזיג. ווייל דאס איז fully און דארט האסטו די גאנצע backyard. ס'גייט מסתמא זיין steps אראפ דא, ניין? יא, יא, פון דא גייט זיין, פון די זאך, פון די porch גייט זיין steps אויף אראפ. אדער אויב איינער קויפט עס יעצט, קען ער נאך decide ן וואס ער וויל טון דערמיט. ער דארף נישט ברוך אברהם זאל אים מחליט זיין צו יא סתם, אפשר וויל ער נישט מ'זאל אריינקומען אין קאך. כ'ווייס נישט, שוין. אויב מ'גייט יעצט אריין אין contract קען מען קען מען טוישן זאכן, יא. okay. די הויז איז נאך איז נאך אלץ אינמיטן די finishing touches. איך שמעק עס, איך שמעק עס, מ'קען נישט שמעקן אויף ווידיאו. ס'איז נאכנישט אזוי clean, ס'איז נאכנישט אזוי clean. אבער ס'איז דא א פיינע געשמאקע שמעק דא, דאס איז די boiler room I guess מיט laundry room? ניין laundry room איז נישט דא. ניין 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 laundry room איז הערליך אויבן, האסט א בית כסא, געלייגט די sink אינדרויסן, נטילת ידיים. וואו ס'איז געהעריג. די גרויסע שיינע dining room, living room. יא coat room איז דא? ניין דא איז סתם אזא storage room, דארט איז די coat room. די שיינע גרויסע living room, dining room. דא אז מ'וויל מאכן א שבע ברכות קען מען מאכן דא straight. sure א און אז ס'איז איינס איינס לעבן דעם גאסט הויז קען מען מאכן די שמחה דא און די געסט דארט. אוודאי אזוי. אינטערעסאנט. און נישט צו ווייטער איז דאך דא האבן מיר די שמחה זאלן אויך. יא. אינטערעסאנט. so דא. דאס איז די main bedroom, די master bedroom. און דארט האסטו א walk-in closet וואס אין וויליאמסבורג איז דאס נאך א bedroom. דאס איז מיינסט א joke? דא קען מען געהעריג אריינלייגן, דא קען מען, יא, דארטן גראדע געווען אביסל ברעסט, נאך עפעס אויסער דעם צימער, נאך א. דא האסטו די master bathroom. אויך א כשר'ע. יא, דארט האסטו די. שפעטער דארפסט צוויי sinks און א toilet. די toilet איז דארטן. אה דא די, okay, און וואס איז, okay איך זעה דיך שוין. ס'איז נאך מיט construction. יא. okay לאמיר גיין שנעל דעמאלטס. דא האסטו bedroom number two, שיינע size bedroom. ניין מיט אונטן האבן מיר אונז נישט געהאט קיין bedrooms. דא האסטו סקיסע. full bath. full bath, דא האסטו די laundry room, די רחבות'דיגע laundry room. exactly, exactly. דא האסטו צוויי גרויסע bedrooms. number three און number four. number three און number four. גרויס, רחבות. וואס גייט דא פאר? לאמיר זען דעם full שאנק געהעריג. וואס זאל איך ענק זאגן? וואס קען איך זאגן אפילו? די fence איז עפעס אזא country style looking. okay, so לאמיר פארשטיין דא וואס דא טוט זיך. אונז האמיר גע cover ט דעם הויז שנעל. מה יקר, וואס טוט זיך דא? so די הויז איז, קודם וויל איך צולייגן, מ'האט נאכנישט געענדיגט, איך האב דיר יעצט געוויזן צוויי שטאק, יא? ס'איז דא א ground level, א first floor, ס'איז נישט א basement, א ground level. so אונז זעמער אריינגעקומען אפאר steps ארויף. אונז זעמער ארויפגעקומען די צווייטע שטאק, אונז זעמער יעצט אין די דריטע שטאק, so ס'איז דא א ground level וואס איז unfinished, און דארטן איז ס'איז דא א עקסטערע טיר אריין דארטן פון די פון די זייט, דארט קענסטו שפעטער מאכן, קענסט עס צוענדיגן מאכן נאך א דירה, קענסט עס מאכן אלס חלק פון די הויז, הכנסת אורחים, מ'קען. פארדינגען. פארדינגען, קענסט מאכן אסאך potential דארט אונטן. so באקומסט דריי שטאק, דריי full שטאק מיט א ריזיגע backyard, און new construction brand new, די פרייז פאר דעם איז אין די eight fifty range, eight hundred fifty thousand range, but פארשטייט זיך ס'איז דא הייזער. ס'איז brand new דאס? דאס איז brand new construction, פון ground up. plus וואס איך האב יעצט געזען אז ס'איז דא א שיינע פאר upgrades. יא. און ס'איז עכט אידיש געבויט. עכט אידיש געבויט. יא. און איך נאך ווען ס'איז נאך גארנישט געשטאנען. נאכאמאל eight? eight fifty range. eight fifty. eight hundred fifty thousand, ס'איז דא הייזער פאר ביליגער ווי דעם, אז מ'וויל די attached הייזער וואס ר' חיים האט פריער גע mention ט איז obviously ביליגער, attached איז ביליגער ווי detached, און נאכדעם האסטו סתם הייזער וואס איז נישט יעצט new construction, וואס גוים פארקויפן, איז אויכעט ביליגער קענסטו האבן זאכן פאר די five hundred range. יעצט האב איך דאך געזען היינט די ערשטע stop איז געווען ביי six sixty. six sixty אין לינדען. יענע הויז אין ראוועי וואלט געווען פופציג טויזנט דאלער ביליגער זיכער, אפשר אפילו הונדערט טויזנט. פארוואס איז ביליגער? ס'איז אביסל מער אין די זייט? ווייל ס'איז אביסל יא. אין center לינדען אזוי ווי אלעמאל, די center, די main גאס איז די demand שטערקער, so איינער וואס זוכט. קוק אן אזא, דו קענסט האבן אזא הויז אין לינדען? וואס קאסט אזא הויז אין לינדען? אזא הויז אין לינדען? ווער רעדט פון אפאר מינוט אוועק, ס'איז נישט קיין. אזא הויז אין לינדען, center לינדען איז איבער א מיליאנע. אינשורענס דארפסטו צולייגן, again ס'ווענדט זיך אין אסאך זאכן, but לאמיר זאגן צוועלף הונדערט דאלער א יאר, נאכדעם האסטו regular maintenance, landscaping, utilities, וואסער. און מען וואוינט ווי א מלך. מען וואוינט ווי א מלך מיט א רואיגקייט. אבער אזעלכע ווי ממש ערשטוינט פון דעם דירה, עס איז נישט נארמאל וואס דא טוט זיך. רבי יואליש, פאר דיר קען מען קען מען היינט גיין אין קאנטרעקט. קענסט שרייבן מקח, מען דיר געבן א שטיקל איך ווייס דיסקאונט. איך זאל פרעגן פאר 800? okay, so חיים, האסט מיר פריער געזאגט וועגן די עסקנים וואס העלפן ארויס דא און זיי ווילן אז מען זאל בויען אידיש, ווי, זיי זענען עסקנים overall וואס העלפן ארויס דא אין דעם געגנט I guess? זיי זענען ראוי אינגעלייט יא. ראוי אינגעלייט. אז מען וויל עפעס פרעגן, דינגען, קויפן, מיין וואס וואס די הויז האבן מיר גערעדט איז ברוך אברהם'ס. but וואס טוהן זיי? זיי זענען דא לשם מצוה? זיי זענען נישט קיין brokers? זיי זענען נישט קיין brokers, זיי וואוינען אין ראוי און זיי טרייען צו מאכן זיכער אז די געגנט בויט זיך. און אז מען וויל עפעס האבן עפעס וויסן פון די געגנט ווי קען מען זיי reach ן? ס'איז דא עפעס א. יא, מען קען זיי פרעגן. געב אריין number צוויי לאמיר דאס אריינלייגן דא זאל זיין. און בכלל זעה איך דא ס'איז א שיינע זיסע קהילה וואס ס'איז די סטרי קהילה basically. יא יא. איך וואלט געזאגט אז ס'איז קהילת סטרי אין ראווע. מאכט sense? וואס איך זאג עס איז גוט? ליד לינדען, יא. יא. עס איז אין אמת'ן איין זאך, אבער דער אמת'ן וואלט איך ווען געוואלט אפכאפן דעם רב. דו האלטסט אז מ'קען ס'דא עפעס א chance בכלל? נע. ווייל מ'רעדט אזוי פון, צווישן אונז גערעדט יא, ער איז נישט דא, אבער א קהילה צאמצוהאלטן מוז זיין א פירער, איינער וואס זאל עס צוזאמנעמען. ער איז, ער איז, ער איז, ער לייגט אריין שווערע שווערע כוחות אין דעם, זייער שטארק, צו צוזאמהאלטן דעם עולם, מאכן זיכער יעדער איינער איז צופרידן, ער גייט אייביג out of his way צו מאכן זיכער אז יעדע תושב אין ראוועי האט וואס ער דארף און ער איז okay, any זאך וואס ער קען העלפן גייט ער העלפן, ער איז, און ער גייט קיין טראפ pressure קיינמאל נישט לייגן, actually האסט פריער געזאגט אז ס'קוקט אויס ווי ס'איז א ווי ס'איז א זמן תפילה שול, און איך געדענק שוין נישט, but איך געדענק אז די comment האט מיך נישט געפאלן ווייל דאס איז נישט קיין זמן תפילה שול, דאס איז א זמן מתפללים שול, ווען דער עולם וויל דעמאלטס דאווענט מען, ער איז עכט עכט א צוגעלאזענער מענטש וואס ער געבט זיך באמת איבער פאר יעדן איינעם. א דיין איז אויך דא, יא יא. וואס נאך דארף די קהילה, זאג מיר וואס נאך דארף די קהילה אז ס'זאל, אז דער עולם זאל יעצט נעמען און מופן אהער אין די מאסן? פון די קהילה זייט גארנישט, די קהילה זייט גארנישט. אגב דא אין דא אין ראווע איז דא נאך, איז דא למשל ביליגערע הייזער, איינער וויל ער קען נישט afford ן אזא גרויסע הויז, so יא, ער האט מורא אז ס'וועט אים קאסטן צו אויפהאלטן דעם הויז. so אזוי ווי ברוך אברהם האט פריער געזאגט, דאס איז א new construction, beautiful upgrades, אידיש געבויט, so איינער וואס וויל גיין צו אזא extent און קען עס afford ן האט ער דאס but אז נישט זיכער ברוך חיים thank you so much און זאלסט האבן אסאך הצלחה סייעתא דשמיא און איך האף אז א יאר א האלב יאר ארום משיח זאל אוודאי זיין דא פריער אבער אונז דארף מיר טון אונזערע השתדלות ווייטער וויאזוי ס'איז און מיר קענען מאכן א update א upgrade. און next time check אריין פארדעם קען מען זיין גרייט. יא יא געהעריג געהעריג יא יא. שכוח אבער שטארקע שכוח פאר דיין צייט. יא אזא גוטן שותף אנצוטרעפן, באמת א שכוח. שיין מסביר געווען אלעס, און זאלסט האבן הצלחה. און דו, איך וואלט דיר אפשר מנדב געווען א אבות ובנים בוך, אבער עס זעט מיר אויס דו ביסט שוין covered. for now. זיי געזונט און שטארק. שכוח. ברוך אברהם האלפערן, א הערצליכן דאנק, אונז שליסט מיר שוין דעם היינטיגן טאג, און דיין ארבעט איז געווען געוואלדיג. איך האב מיך נישט פארגעשטעלט אז דו וועסט אזוי שיין הערליך צושטעלן, אנגרייטן, מאכן זיכער אז אלעס קלאפט, און אזוי ווי איך האב געזאגט פריער אז ווען דאס דו טוסט די ארבעט פאר אנדערע איז עס געוואלדיג, so אזויפיל קומט זיך דיר, מ'זאל דערמאנען אויב איינער וויל קומען אהער, וויל וויסן עפעס וועגן לינדן, וויל פרעגן, איך האף אז אונז האמיר גע cover ט, איך האב פרובירט צו cover ן די מערסטע, צו געבן א שטיקעלע בליק פאר מענטשן וואס זענען אינדרויסן, וואס טראכטן פון א נייע געגנט, כ'מיין אונז האמיר גע cover ט מער ווי די basics, יא? וואס זאגסטו? א גרויס חלק, רוב. so, פארשטייט זיך ס'איז זיין אלעמאל זאכן, מענטשן וועלן שוין צושיקן, מענטשן זעהן, מענטשן פרעגן, מענטשן טראכטן, מ'זאל זיך אבער נישט אפהאלטן צו פרעגן פון דיר. מאכט sense? הונדערט פראצענט, any questions וואס איינער האט פונעם שטאט, איינער וויל קומען זעהן הייזער, קויפן א הויז, וואס ס'זאל נאר זיין, קען מען געבן א רוף אדער א טעקסט, nine zero eight two four eight two one one six, און איך גיי דיר זאגן ברבים איך האב נישט קיין WhatsApp, so ס'איז נאר talk or text, און קען מיך reach out to me, and I'm here to help you ווי מ'זאגט. און דו קומסט צוריק, כ'ווייס נישט וואס דו prefer סט, מ'זאל ענדערש קודם טעקסטן אדער א call, but anyway וואס מ'טראכט און מ'וויל קען מען אנקומען צו דיר. מען זאגט נאך פון צאנזער רב, איך בין א צאנזער אייניקל, אז צאנזער רב איז נישט געגאנגען שלאפן מיט געלט אין טאש, ער האט אלעס אויסגעטיילט פאר ער איז געגאנגען שלאפן ביינאכט, איך פרוביר צו גיין אין זיינע דרכים אויף א אנדערע מהלך, אז איך פרוביר צו נישט צו גיין שלאפן מיט missed calls. so איך זע נאך מעריב, נאכן שיעור, נאך מיין חברותא, איך האב נאך אפאר missed calls, אפאר text messages מען דארף ענטפערן, פרוביר איך, נישט קיין מלאך. איך פרוביר צו respond ן צו אלע phone calls within בו ביום. יא, איך האב טאקע דאס געזען ביי מיר אויך די לעצטע פאר טעג וואס אונז האבן געהאנדלט אהין און צוריק. מיר איז געווען אביסל שווער נאכצולויפן ווייל איך לייג מיך אביסעלע שפעטער. אבער אויסער דעם האסטו געמאכט א פיינעם ארבעט. נאך איינמאל זאג שטאט די number פאר די וואס זאלן עס קענען געהעריג אראפלייגן. ניין zero eight two four eight two one one six, 908 248 2116. זאלסט האבן הצלחה און סייעתא דשמיא. הצלחה ברכה און רבי יואליש מ'וויל דיר נאכאמאל זעהן דא מיט שם any any מעמד וואס וועט פארקומען דא וועט מען דיר לאדענען. אה אונז האמיר שוין גע mention ט וואס דו ביסט געווען פארנומען דא מיט די די אה די expo יא צוויי יאר צוריק האט מען דא געמאכט האב איך מיך צוזאמען מיט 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 מאטי אדלער פון מאטי'ס construction האבן מיר דא געמאכט א expo ווי מען האט געברענגט אלע מינע industries פון פון home buying דאס טייטש lawyers home inspectors brokers אלע גוטע זאכן mortgage brokers. אגב וואס זאגסטו טאקע ווי וויכטיג איז אז א home זאל ווערן inspected? ס'איז זייער וויכטיג, יעדע הויז מאכט מען inspection. דו inspect סט די הייזער וואס דו לייגסט ארויס? וואס זענען אונטער דיר? ניין, מען hire ט, די buyer hire ט א home inspector פאר ער קויפט א הויז. זאל זאגן אלעס וואס איז דא דארט. צו זאגן די מעלות די חסרונות וואס גייט פאר, מ'קען מאכן א גאנצע עקסטערע ווידיאו נאר פון די נושא פון וואס מ'דארף קוקן איך האב געוויסט איך האב אריינגעעפנט נאך א טירל. דו האסט געעפנט דא א לאנגע עוד חזון למועד מיך מיט מאטי אדלער גייען נאך מאכן, מ'האפט מירצעשעם נאך אזא expo. וועלן מיר דיר מירצעשעם לאדענען. בעזר השם איך מוז דארטן זיין, איך מוז דאך אינפארמירן דעם עולם. פראצענט, און דעמאלטס וועלן מיר ממשיך זיין אונזער שמועס מיטן אייבערשטנ'ס הילף. רבי יואל, ס'איז געווען א pleasure talking to you, ממש א מחיה, א געשמאק. הלוואי דו וואוינסט דא און דו ביסט א תושב, קען מען רעדן יעדן טאג. הצלחה וכל טוב סלה. אמן, שכוח.